Komiði sæl. Verið velkomin á þennan þriðja fund af sjö í fundarröð fyrirhugaðar breytingar á stjórnarskrá Íslands. Ég heiti Ómar Kristmundsson og forseti stjórnmálafræðideildar Háskóla Íslands. Að þessari fundarröð standa Háskóli Íslands, Háskólinn í Reykjavík, Háskólinn á Bifröst og Háskólinn á Akureyri. Tilgangur þessara funda að efna til málefnalegrar umræðu þær grundvallar breytingar á stjórnarskrá Íslands sem standa fyrir dyrum. Mikilvægi þáttöku fræðimanna og sérfræðinga íslenska stjórnskipun í umræðu þessar tillögur sem liggja fyrir á alþingi Íslendinga því augljóst. Yfirskrift fundarins forseti Íslands, ráðherrar og ríkisstjórn, nýskipan framkvæmdar valdsins. Á fundinum verður sjónum sérstaklega beint að hlutverki forseta Íslands, skipun embættismanna, stjórnarmyndunum og starfsháttum ríkisstjórna. Framsögumenn og þáttakendur í pallborði eru þau Skúli Magnússon, Guðni T.H. Jóhannesson, Stefanía Óskarsdóttir og Gunnar Helgi Kristinsson. Við munum hafa sama fyrirkomulag og á fyrri fundum þegar framsögumaður fær það bil 20 mínútur og í kjölfarið verður opnað fyrir fyrirspurnir. Ég bið framsögumenn að halda sig innan tímaramma til að gott svigrúm verði til fyrirspurna. Fyrstur á mælendaskrá Skúli Magnússon, héraðsdómari og dósent við lagadeild Háskóla Íslands. Skúli mun í erindi sínu ræða þá almennu breytingu sem yrði á stöðu forseta Íslands í stjórnarskrá samkvæmt frumvarpinu, meðal annars breytt hlutverk forseta Íslands við meðferð framkvæmdavalds. Skúli, gjörðu svo vel. Fundarstjóri, ágætu fundarmenn. Ég vil nú biðja því að þakka háskólanum, lagadeildum háskólana fyrir að bjóða mér hingað í dag og taka þátt í umræðu þetta mjög svo mikilvæga mál. Ég ætla reyna að fara fyrirmæli fundarstjóra og halda mig innan þess tíma sem mér ætlaður og ætla því að vinda mér strax í efnið. Ég held að það sé mjög erfitt að gera sér grein fyrir gildandi stjórnskipun, hvað þá gildandi stjórnarskrá án þess að huga að rótumennar upphafi sem liggur í hugmyndinni þingbundna konungsstjórn, þau grensið monarkí, constitutional monarchy, sem í grundvallaratriðum hugmynd sem við getum rakið til 18. og svo einhverjum 19. aldar. Nú, þessi hugmynd gerir í grundvallaratriðum ráð fyrir því að valdinu sé skipt á milli tveggja megin stoða, þar að segja þings og konungs. Þessi málamiðlun sem á sér stað þegar að einveldi aflagt og tekin upp þingbundin konungsstjórn felst í grundvallar atriðum í því að konungur heldur friðhelgi sinni en
og hann heldur framkvæmda valdi sínu en hann getur aðeins beitt valdi sínu með atbeina ráðherra sem bera ákveðna ábyrgð, lagalega ábyrgð gagnvart þinginu. Þar með þingið komið með mikilvægt spil á hendi varðandi alla meðferð framkvæmdavalds. Hér ekki um að ræða þing ræði þeim skilningi að þingið ákveði hverjir sitja í ríkisstjórn eða hverjir gegna embætti ráðherra, en þingið getur kallað ráðherrana fyrir, látið þá útskýra gerðir sínar og ákært á ef þingið telur að brotsi eða ræða. Nú og eins við lagasetningu að þá fer þing og konungur ásamt ráðherra með sameiginlegt vald. Nú við sjáum strax á þessari mynd að megin stoðin vinstra megin er ríkisráðið þar sem konungur og ráðherrarnir koma saman. Þar liggur þetta sameiginlega ákvörðunarvald vinstra megin við þessa brotalínu. Og ef við skoðum þetta í svona eins konar flæðiriti, ég veit ekki hvort þetta sést almennilega hér út í sal, þá sjáum við að lagasetning fer þannig fram að það koma að henni þessar tvær meginstoðir og ef við horfum hér á flæðið vinstra megin þá já, það tæknilegt atrið sem ég byrð að vera þá skoða svona ráðrúmir til en ef við skoðum þetta flæðið vinstra megin að þá sjáum við það að ef konungur veitir ekki samþykki sitt eða ráðherra að þá verður engin framkvæmdavaldsathöfn framkvæmd sömuleiðis lagasetning er háð því að bæði konungur og ráðherra komi að málinu og staðfesti ákvörðun þingsins. Nú þannig að við sjáum hér að konungur hefur mjög lítið jákvætt vald. Hann getur nánast ekki hreyft sig án þess að vera með ráðherran í eftirdragi. En það skiptir ekki svo miklu máli vegna þess að það er konungur sem ákveður hverjir gegna embætti ráðherra. Konungur getur formlega séð ákveðið að tiltekja ráðherra skuli víkja og fengi annan hans stað. Þingræði er ekki ennþá komið til sögunar. Hins vegar sjáum við hend okkar að neikvætt vald konungs er mikið. Það verður engum stjórnskipulum heimildum hans beitt nema með hans samþykki og sama gegnir gildistöku laga. Þannig að neikvætt vald hans er vissulega mikið. Nú, hér horfum við á myndina eins og hún er orðin eftir að þingræðisreglan er komið til sögunar og ákveðnar aðra breytingar af átt sér stað. Ég kenni þessa mynd við þingfund og konungsstjórn samanber stjórnarskrána okkar frá 1920 og hér hefur það gerst að ráðherrarnir sitja, getum við sagt, í umboði þingsins, þeir geta aðeins setið með stuðningi eða minnst að kosti hlutleysi þingsins og þar með hef ég leift mér að setja ráðherrana í sama lit og þingið, þetta er svona vissuleiti sama liði. Konungurinn hefur þar með ekki lengur mikið íhlutunar valdum hverju gegna embætti ráðherra og á þessum tíma samhliða þróun þingræðisreglunar er konungur hættur að beita neikvæðu valdi sínu, hann fer almennt að tillögu ráðherra. Þannig að línan hér á milli konungs og ákvörðunar ráðherra, hún er höfð í brotalínu til þess að sýna þetta. Nú ríkisráðið er þar með orðin vettvangur stofnana sem koma úr ólíkum áttum á segja, annars vegar frá þinginu og hins vegar að konungur. En eftir því sem konungur beitir sínu valdi minna, að því minna hagnýtt gildi hefur þessi stofnun.
Og hérna sjáum við þetta í flæðiriti. Konungur er nánast farin að samþykkja tillögur ráðherra sjálfkrafa og þar með er þessi lína sem sagt sem liggur inn í framkvæmdar valdsathafnirnar og staðfesting á lögum, hún er sem sagt sett í punktalínu hér. En formlega séð er konungur ennþá með þessa heimild, þannig að segja ef þetta formlega samþykki hér vinstra megin er ekki gefið, og þá verður hvorki framkvæmdarvaldsathöf sem er skilgreint hjá konungi eða staðfesting laga, þá fer þetta ekki fram. Nú, síðan erum við komin til okkar gildandi stjórnarskrár og hér erum við að veru leiti með sambærilega mynd. Hins vegar hefur það gerst að forsetinn er komin með kjósendur á bakvið sig, hann er komin með lýðræðislegt umboð með sama hætti og þingið, og þar með má fara að spyrja sig spurninga um hvort að hans staða sé orðin eitthvað sterkari og hvort að hans valdheimildir séu þá með einhverjum hætti frábrugnar því sem átti við um konung. En í grundvallaratrum er þetta sem sagt sama staða sem er sama skipurinn og við höfum varandi konung samkvæmt stjórnskipuninni 1920. Nú, ef við lítum á þetta í svona meira flæði, þá sjáum við það enn og aftur að forseti verður að samþykkja tillögur ráðherra svo að athafnir sem eru á valdsviði forseta, eru skilgreindar hjá forseta samkvæmt stjórnarskránni, verði framkvæmdar. Hins vegar er framkvæmdin sú í lýðveldinu að forsetin fer almennt að tillögum ráðherra í þessu efni, hvort sem það er tillaga um þingrof, staðfestingu milliríkjasamnings, framlagningu stjórnarfrumvarps, náðun sakamanna og svo framvegis. Og þess vegna er þessi lína með brotalínu eins og við segjum. Hins vegar er búið að endurvekja heimild forsetans að því lítur að aðkomu að staðfestingu laga. Það er búið að sem sagt, endurvekja hann með sérstökum hætti með 2007. grein stjórnarskrána sem við þekkjum. Nú, þetta er þessi mynd sem í sjálfu sér blasir við okkur í dag. Ef við, og í samræmi við þetta getum við sagt í grundvallaratriðum það sama um valdheimildir forsetans og við sögðum um valdheimildir konungs áður, að jákvæðar heimildir forsetans eru hverfandi, ef við getum kallað ákvörðunum að veita einhverjum aðila umboti ríkisstjórnarmyndunar jákvætt vald, en það mætti svo sem ræða það, málskotsrétturinn, ef við hugsum um synjunarvaldið samkvæmt 2007. grein sem málskotsrétt, þá hugsum við um það sem jákvæða heimild, en ef við hugsum um þetta sem synjunarvald, þá er ekki sjálfur sér eitthvað sem er bara nátengt því að staðfesta ekki, þar að segja að aðhafast ekki. Þannig að í grundvallaratriðum erum við með sömu mynd og nú getum við vikið sögunni að frumvarpi stjórnlagaráðs. Nú hér hefur myndin breyst í grundvallaratriðum. Í fyrsta lagi að þá er þingræðisreglan, hún er enn fyrir hendi, en hún hefur að vissu leyti veikst vegna þess að það er erfiðara að koma ríkisstjórn frá en var áður, og íhlutunarvald forsetans myndun ríkisstjórnar hefur aukist vegna þess að það er forseti sem gerir tillögu um forsetisráðherra, og ef við sjáum fyrir okkur
hvers konar þing þetta verður samkvæmt breyttum reglum kosninga og kjördæmaskipan að þá tel ég að það sé líklegt það verður fjallað hér á eftir að forsetinn hafi þarna möguleika á talsverðum áhrifum mun meiri áhrifum en hann hefur í dag nú hér ekki gert ráð fyrir neinni aðkomu forseta að ákvörðunum ráðherra eins og við vorum áðan samanber 19. Grein stjórnarskrárinnar í dag það sem gert ráð fyrir því að öllum framkvæmdavaldsathöfnum sem eru á færi forseta komi sem sagt forseta og ráðherra þannig að þessi hugmynd um með undirritunina hún er tekin út þannig að það sem sagt pílan frá forsetan hún kemur ekki að ákvörðun ráðherra hins vegar gert ráð fyrir því að forseti taki ákveðnar ákvarðanir upp á eigin spýtur og þar með bara að ræða sjálfstæða ákvarðanatöku sem ráðherra kemur ekki að heldur þannig að þetta keðjugengi ef við getum orðað þessu svo forseti og ráðherra það eru sögun og ef við skoðum þetta svona í meira flæði þá sjáum við það að ráðherrarnir eru sjálfur sér að taka ákvarðanir á eigin forsendum og eigin spýtur til ákvarðana þeirra þarf ekki lengur aðkomu forseta nú forsetin skilgreindur sem framkvæmdavaldshafi hann getur gripið inn í lagasetninguna en í sjálfu sér ef hann gerir það ekki gert ráð fyrir því að lög séu sett þannig að og á móti kemur að kjósendur eru komin með auknar heimildir inn í lagasetningaferlið þannig hér búið að brjóta þetta upp og þessi þessi samleikur stofnananna er úr sögun nú ég held að einmitt 5 minútur þetta sem ég held mig innan þess ég held að það er ályktanir sem við getum dregið þessu að hér verið að gera tillögu grundvallarbreytingar í stað þess að við séum með kerfi sem byggir formlega á tveimur stoðum og ég segi formlega vegna þess að auðvitað hefur stjórnskipunin, grunnstykkin í stjórnskipunin breyst gífulega mikið frá því sem við höfum til liðsjónar í júní stjórnarskráni 1849 sem auðvitað gilti ekki formlega á Íslandi en ég segi formlega vegna þess að formlega lítur stjórnarskráin ennþá svona út og þegar eitthvað óvænt kemur upp á eða einhver álitamál vakna þá alltaf þessi grundvöllur fyrir hendi og við sem sagt horfum á mun brotakendari mynd þar sem forsetinn í staðinn fyrir að svona svífa yfir vötnunum eins og einn heila jandi sem umlykur allt og alltaf nálagur ef við má nota það orðalag að þá hann bara kominn í aukahlutverk forsetinn kominn í aukahlutverk og það ekki lengur litið svo á að hann gegni einhvers konar aðhaldshlutverki gagnvart alþingi hann ekki neins konar mótvægi við alþingi og við sjáum þetta til dæmis í ákvæði það sem kemur fram að það sé forseti alþingis sem fer með handhöf forsetavalds í forföllum forseta það sem það drýmar algjörlega við það að forsetin ekki lengur í þessu aðhaldshlutverki nú forsetin á ekki geta borið mál undir lögréttu til dæmis sem svo stofnun sem á fjalla stjórnskipulegt gildi laga og þess aftar nú þannig að þetta sinjunavald sem þó eftir svona, það spurning hvernig það rýmar við þessa stefnu frumvarpsins. Nú
leppshlutverki svo kallað er afnumið. Það er sem sagt þetta meðundirritunar kerfi er afnumið. Og þetta kemur afskaplega skýrt fram í því að ríkisráð er afnumið. Það er að segja þessi sameiginlegi vettvangur fyrir forseta og ráðherra, hann er ekki lengur fyrir hendi. Hann þykir einfaldlega ónauðsynlegur. Og hvers vegna skyldi það vera, ef þið getið sagt ykkur það sjálf. Nú, forseta er eins og að fengið annar hlutverk og eins og að skipa formann hæfni nefndar og þess áttar. Nú, ég ætla ekki að fara meira í smáatriði á frumvarpinu, við getum kannski gert það hér á eftir. Ég ætla að segja lokum. Ég þeirra skoðunar að við Íslendingar þurfum að horfast í augu við það að fyrir hendi er grundvallar ágreiningur í okkar samfélagi stjórnskipulegt og pólitískt hlutverk forseta Íslands. Og að mínu viti má rekja þann ágreining allt til lýðveldisstofnunarinnar og ekki síst þeirra atvika sem leiddu til þess að forseti var þjóðkjörinn í stað þess að vera kosinn af Alþingi. Og ég hefði talið það eftir brýnustu verkefnum heildar endurskoðunar og stjórnarskrána taka afstöð til þess að skera þennan hnút sem ég held að sé betra að horfast í augu við en að afneita eins og mér finnst ansi margir gera. Og ég hef talið að í samræmi þetta hefur verið æskilegt að afmarka stjórnskipulegt hlutverk forsetans betur og ég er ekki enn til að segja að með því hefur þurft að endurskrifa svo mikið af stjórnarskránni. En ef niðurstan hefði orðið svo að halda í blandaða stjórnskipun þar sem þjóðkjörinn forseti fer með ákveðið aðalhlutverk þá hefði ég talið nauðsynlegt að skýra betur lagalega ábyrgð forsetans og einnig kanna hvernig aðhald með honum á að vera hátt af hálfu annarra stofnana. Valda án ábyrgðar er óásættanlegt í lýðræðissamfélagi og raunar ósamrýmanlegt lýðveldis hugmyndin. Í stað þess að frumvarp stjórnlagaráðs feli sér einhvers konar afstöðu þessara grundvallarspurninga má segja að það endurspegli frekar þann klofning sem ég nefndi hér áður. Hvers konar forsetaembætti er það sem stjórnlagaráð er að stofna til og á hvaða grunnhugsun byggir hinn nýja stjórnarskrá? Hvers konar lýðveldi er hér ætlunin að stofna til? Takk fyrir. Við þakkum Skúla fyrir hans kynlegg og sögulegu greiningu á hlutverki forsetans. Næstur á mælendaskrá er Guðni T.H. Jóhannesson, sagnfræðingur og stundakennari við lagadeild Háskólans í Reykjavík. Guðni fjallar stjórnarmyndanir á lýðveldistíma og beinir sjónum sínum að hlutverki forseta í því sambandi og helstu vandamálum því tengt. Guðni Gjörsson. Takk. Fundarstjóri og góðir fundarmenn, ég þakka fyrir boðið að fá að flytja hérna erindi og það er þannig að við þurfum að nota tíman vel svo ég vind mér beint í þetta. Hvað hefur forseti átt að vera við stjórnarmyndanir, leikstjóri, leikari eða áhorfandi? Það var svona heiti sem ég fann þessu erindi. Og er svona í grófustu dráttum það sem ég ætlaði nefna hér á eftir og horfa svo líka til framtíðar. Á lýðveldistíma hefur það verið álitið eitt mikilvægasta hlutverk forsetans á stjórnmálasviði að minnsta kosti að stýra myndun nýrrar ríkisstjórnar þegar þörf krefur. Þetta hafa lagaspekingar verið sammála og þetta hefur heyrst við forsetakosningar, ekki síst 1952, 68 og svo aftur 1980, að við stjórnarmyndanir geti forseti haft lykil hlutverki að gegna. Samt var það nú svo, og má heita furðulegt, að við í umræðum hinna nýju stjórnarskrá 1944 voru nær engar umræður stöðu forseta við stjórnarmyndanir. Nánast að eina sem maður getur fundið í alþingistíðundunum er þessi tilvísun í Magnús Jónsson. Ef forsetin á að vera utan við deilur og standa sem hlutlaus maður, til dæmis í stjórnarskiptum, verðum við að hafa hann sem valdaminnsta. Þetta er eiginlega það eina sem þarna kemur fram.
En merkur málsins var sá að menn litu svo á að forsetinn við stjórnarskipti ætti að vera hlutlægur, ætti ekki að taka afstöðu með einum flokki frekar en öðrum og reyna að sjá til þess að til yrði meiri hluta stjórn í landinu eða minnstakosti stjórn sem þingið gæti sætt sig við. Og þetta er rakið nánar til dæmis hjá Ólafi Jóhannessyni, prófessor við lagadeild háskólans, sérfræðing í stjórnskipun, lengi vel. Nú, og hann rakti þetta líka, það væri hlutverkið að stuðla að myndun meiri hluta stjórnar og alltaf að sína hlutlægni en þó ekki afskiptaleysi. Nú, hvernig gekk þetta í reyndinni? Þegar lýðveldið var stofnað var utanþingsstjórn hér í landinu eins og þið þekkið. Sveinn Björnsson, ríkisstjóri og síðar forseti, hafði skipað þá stjórn. En höfum í huga að Björn Þórðarson, forsætisráðherra hennar, sagði, búast við að hann sæti í svona viku, það var aldrei ætlunin að þessi stjórn sæti eins lengi og raunbar vitni og þinginu var í lófa lagið hvern einasta dag að koma sér saman myndun nýrrar stjórnar en flokkadrættirnir og persónuleg og óvild á þessum tíma var þannig að þinginu reyndist það ómögulegt. Nú þegar kom til kasta Sveins Björnssonar sem forseta að mynda ríkisstjórnir þá hafði hann fyrst það verklag að skipa nefndir, 12 manna nefndir, 3 fulltrúar frá hverjum flokki, þeir voru 4 þá eins og svo oft áður, oft síðar og en þetta gekk illa. Stjórnarkreppur voru langar og sérstaklega hef ég í huga kreppuna 46-47 þá íjaði Sveinn Björnsson að utanþingsstjórn aftur og enn á 1950 þegar Ólafur Thors sagði heldur þú að það sé þitt hlutverk og komið veg fyrir að hér á landi sé þingræði. En fyrir rest varð til stjórn sem þingið þoldi og þessi svipa Sveins Björnssonar utan þingstjórnar svipan hún virkaði greinilega. Ásgeir Ásgeirsson næsti forseti, þið sjáuði ég verða að fara hratt yfir sögu, tíminn er knappur. Það sem við þurfum kannski helst að við huga hér er stjórnarmyndunin 1958 við fall vinstri stjórnar Hermanns Jónassonar. Þá lét Ásgeir til sín taka, hafði ítök í alþýðufloknum eins og reynda fleiri flokkum en réð talsverðum það að það náði samkomulag milli alþýðuflokks og hérna sjálfstæðisflokks fyrstum myndun minnihlutastjórnar alþýðuflokksins sem varð svo að viðreisnarstjórninni. Þarna var ferillinn sá að Ólafur Thors formaður sjálfstæðisflokks fékk fyrstur umboð til stjórnarmyndunar en gekk ekki, kratarnir voru ekki tilbúnir að hoppa upp í 1, 2 og 3 þannig að Ólafur Thors sagði mér mistókst að mynda stjórn og skilaði til baka umboði sínu til stjórnarmyndunar. Þá brá Ásgeir á það ráð að veita Emil Jónssyni, formanni alþýðuflokksins, minnsta flokksins, umboð og kættust nú framsóknum en ekki við þau tíðindi. Þeim fannst með réttu að því að þeim fannst skulum við segja að röðin væri komin að þeim, næststærsti flokkurinn. En Ásgeir valdi Emil og var nú búin að tala við menn á baki tjöldin en var ekkert vissum að þetta gengi. Og hvað þá? Þá sagði Ásgeir, skrifaði bréfi til Gunnars Thoroddsens, ég held að sú tilraun sem nú stendur yfir leiði ljóskort nokkur þingstjórnarmöguleikir til, sem sé tilraun Emils. Ef hún bregst, er ekki annað eftir en utan þingstjórn með bráðabirðalögum og þingrofi án kjördamamáls sem var málmálana þarna. Alþingi til skammar og mér til óþæginda. Sum sé, hann ætlaði ekki einu sinni að leifa Hermanni að reyna. Hvað þá Einari Olgeirssyni og þeim sósíalistum? Hann ætlaði bara að skipa sínu utanþingstjórn og rjúfa þing. Þetta má heita vafasamt, vilji menn gæta hlutlægni og hafi sanngirnis sjónarmið í huga. Svo kom Kristján Eldjárn, forseti 68, hann heldur nú ekki á stjórnarmyndunar umboðinu sjálfu þarna, en vopn hafði hann í hendi. 71 og 74 þurfti hann að mynda ríkisstjórnir, var þá frekar afskiptalaus og við skulum segja að þetta hafði gengið svona sæmilega, hann þurfti ekki að láta til sín taka. En árin 78 til 80 var nær samfelld stjórnarkreppa eins og áhuga mennum stjórnmál vita fullveg og það gekk það sem menn kölluðu stjórnarmyndunar menuett. Í tvö skipti þurftu formenn allra stjórnmálaflokkuna fjögurra að fá umboð til stjórnarmyndunar
og gekk meira þessi ekki síðasta seinnaskipti því þá tók Gunnar Thoroddsen við og hérna tókst að lokum að mynda stjórn. Utanþingsstjórnir liggja tvisvar í loftinu og í fyrra skiptið þegar kreppunni lauk þannig að mynduð var minnihlutastjórn í október 79 þá stillti Kristján Eldjárn stjórnmálaforinginum upp við vegg sagði beinlínis og þá við formenn Alþýðuflokks og Sjálfstæðisflokks nú myndi þið einhvers konar stjórn minnihlutastjórn eða meirihlutastjórn mér er sama ef ekki þá mynda ég utanþingsstjórn og hún tilbúin þannig þeir höfðu nokkra daga til að koma sér saman og þessi svipa virkaði til varð minnihlutastjórn og sat í nokkra mánuði en annars vildi Kristján halda sig til hlés og sagði við sjálfan sig ég vil fara eftir hinni gömlu reglu læknana ekki skemma, ekki gera illt verra að svo miklu leiti sem ég skipti mér af þessum stjórnarmyndunar viðræðum þannig að þó að hann hafi veifað utanþingsstjórnar svipunni þá var það ekki þannig að hann gengi glaður til þess leiks og vildi endilega láta til sín taka hann gerði það til neittur og það má hafa það í hug Vigdís ég spurði mig alltaf hvað hefði Kristján gert sagði hún eitt sinn það voru erfiðar viðræður 83-87 lauslega í að utanþingsstjórn en þó ekki með sama krafti og Sveinn Björnsson gerði á sínu tíma eða Kristján nokkrum árum áður en menn vissu alltaf að þessu höfðu þetta bak við eyrun Hröðhandtök 88, 91 og 95 og það var eins og stjórnmálaforingarnir væru komnir í annan gýr skulum við segja að þeim væri í sjálfsalt sett að hafna þessu sjónarspili eins og Jón Baldvin Hannibalsson komst á orði sum sé að einn stjórnmálaleiðtogi fengi umboð forseta til stjórnarmyndunar og aðrir heldu sig til hlés á meðan svona mjög virðingarlega og kurteist svo reyndi þessi eini mistækist og fá tæki næsti við og svo koll á kolli. Menn voru bara plotta meira á bak við tjöldin og þannig gekk þetta nú fyrir sig eins og Jón Baldvin fekk að kenna á sjálfur 95 þegar hann hélt hann væri að mynda ríkisstjórn með Davíð Oddssyni en á sama tíma var Davíð að mynda stjórn með Halldóri Ásgrímssyni. Þannig að þannig var þetta fara að ganga fyrir sig þó auðvitað að það nú líka verið plotta sitt og hvað gerði áður fyrir. En ég vitna þarna í Halldór Ásgrímsson líka sem segir að forseti hafi þar fyrst og fremst milligöngu hlutverki að gegna. Þetta var það sjónarmið sem Ólafur Ragnar Grímsson hafði í huga í kosningabaráttunni 96 þegar hann sagði að forystumönnum flokkakerfisins á Íslandi hefur smátt og smátt lærst að mynda ríkisstjórnir og hann muni hafa það í huga og vonandi, sagði hann, muni ekki koma til kasta forseta eins og í tíð fyrri forseta en þurfa hann að gæta sínu stjórnskipalega hlutverki þá muni hann ef þetta gera það. Og Davíð Oddsson var ekkit endilega á því að raska ró forseta eins og hann komst úr orði 2003 þegar hérna að loknum kosningum og auðvitað var það þannig að andúð Davíðs á Ólafi réð einhverjum það en líka þetta nýja sjónarmið má segja að menn sáu fyrir sér að forseti væri ekkit endilega lengur mikilvægur leikari í þessu ferli. En horfum svo aðeins hérna til atburðana 2009, janúar 2009 þá varð hér stjórnarkreppa ríkisstjórn baðst lausnar það var upplausn í samfélaginu og guð má vita hvað hefði getað gerst þar beitti Ólafur Ragnar Grímsson sér má segja á svipaðan hátt og Ásgeir Ásgeirsson gerði 58 talaði við mann og annan á bak við tjöldin og er það manni þá efst í huga viðræður hans við Sigmund Davíð Gunnlaugsson formann Framsóknarflokksins þar sem Ólafur Ragnar sagði skýrt og greinilega það er mitt mat að þú verðir að styðja minnihlutastjórn Vinstri grænna og Samfylkingar og legg ríkt á við þig að þú hlustir á þau orð mín minnihlutastjórnin var til og þarna skipti atbeini forsetans augljóslega einhverju máli og þetta í anda fyrir forseta segi ég eins og Ásgeirs 58 og líka Kristjáns Eldjárns 79 þar sem hann stillti stjórnmálaforinginu minni vegg og sagði nú ekki tími til þess að standa í einhverjum forlegum stjórnarmyndana viðræðum hér vikum saman nú tími til aðgerða annars tek ég til minna ráða og Ólafur Ragnar hafði þarna einmitt líka utanþings stjórnarmöguleikan í huga
Þannig að tökum saman það sem segja má verklag og reglur við stjórnarmyndanir og atbeina á forseta hingað til. Það mismunandi. Viðræðu nefndir fulltrúa þingflokka, þetta úrelt, en það enginn sem segir að við ekki takið upp aftur. Það ekki sem segir það í stjórnarskrá til dæmis, hvernig ég að fara að þessu. Sigurvegara eftir kosningar fyrst falið stjórnarmyndunum umboð, en það þarf ekkit endilega að vera stærsti flokkurinn. Og reyndar allur gangur á því, alls ekkit algengast að svo sé. Og svo koll að kolli ef með þarf, og Kristján Eldjárn gekk lengst með þetta og reyndar Vigdís kom nærri þar, en þetta mitt stjórnarmyndunar með nú ekki. Viðvaranir og áformum utanþingsstjórn, þetta greinilegt vopn forseta í stjórnarmyndunarviðræðum. Minnihlutastjórnir, það ekki skilir þið að annað sé fullreint, samanber 2009 og 1958 og 79. Það má mynda minnihlutastjórn þó að hringurinn hafi ekki verið allir farin, eins og við kvörtu til dæmis undan 79, þeir sem ekki áttu aðelda þeirri minnihlutastjórn, sögðu, við áttu að leifa okkur fyrst. Og forsetar hafa haft mismunandi sjónamið til stöðu sinnar, þeir hafa haft sér óska stjórnir, þeir hafa hlutast til, eða þeir hafa verið hlutlægir og eins afskipta lausir og mögulegt og þá hefur maður helst í huga Kristján Eldjárn og Vigdís. Það engin leiðarvísir í stjórnarskrá eða lögum nema grundallar reglan auðvitað þingræði á Íslandi og stjórnarskrána má túlka eftir behag. Kannski við hæfið að vitni dönsku það. Þannig að þegar stjórnarskrár endurskoðun hefur verið til umræðu fyrir á tíð. Þá hafa verið sífelldar hugleiðingar einhvers konar stjórnarmyndunar ákvæði. Sveinn Björnsson forseti sagði 49, vonandi dregst eigi lengi úr þessu að setja nýja stjórnarskrá. Vera má að hann hafi haft í huga að inn í hinni nýju stjórnarskrá þyrfti að vera einhvers konar ákvæði stjórnarmyndun og stöðu þjóðhöfðingjans. Sjálfstæðismenn 52 höfðu hugmyndir að forseti megi rjúfa þing og skipa utanþingsstjórn. Hafi mánuður liðið. Gunnar Thoroddsen var með 8 vikur. Davíð Oddsson 2003 myndist á að það gæti verið skynsalegt að setja einhvers konar skilyrði myndun utanþingsstjórnar og festa þingræðisreglum í sessi. Og stjórnarskrári nefndin sem satt 2057 hafði í huga 6 vikna frest og forseti hafi hlutverk við að tryggja starfhæfa ríkisstjórn. Stjórnlaga nefnd sérfróðra í aðdraganda þjóðfundar og stjórnlaga þings væntanlegs kom með þessa tillögu sem þið getið lesið hér á skjánum og enn hugmyndin sú að það séu sett einhver tímamörk áður en forseta sé heimilt að skipa ríkisstjórn. Þetta var fortíðin, segi ég þarna á glærunni, en lítum þá að lokum til framtíðar á þessum, það ekki svona 5 mínútur sem ég hefði það bil. Fyrstu hugmyndir stjórnlagaráðs eða þeirra nefndar sem sá endurskoðun eða nýja gerð kaflastjórnarskrár stjórnarmyndanir, forseta og þess að þar, fyrstu hugmyndinu voru á það leið eins og Eiríkur Bergmann rakti í blaðagrein að í viðleitni til að færa þungamiðju valdsins inn í alþingi á nýjan leik gerum við nú ráð fyrir að þingið sjái sjálft stjórnarmyndun án atbeina forseta. Og hugmyndin var sú eins og var rætt hjá ráðinu að þá væri ábyrðarkeðjan skýr. Forsetin bæri ekki á hlutverk þarna því að hann væri ekki inn í ábyrðarkeðjunni og það var heildarsýnin var svo að það væri ekkert svo kallar leps hlutverk í stjórnarskráinni. En svo eins og við þekkjum þá var það niðurst að stjórnlegar að svo að forseti hefði þarna hlutverkja gegna og lokagerðin á þessa leið, alþingi kýs forsetisráðherra og eins og við sjáum þarna og þetta ekki öll greinin, ég tek það fram. Eru hérna 2 tilraunir til þess að mynda ríkisstjórn og svo þriðja svona þrauta lending og þá það einungis sá flest atkvæði lítur á alþingi sem rétt kjörinn forsætisráðherra en hafi forsætisráðherra ekki verið kjörinn innan 10 vikna skal alþingi rofið og búa til nýrra kosninga.
Hvað þýðir þetta? Afstaða Ólafs Ragnars Grímssonar er sú að hlutverk forseta verður mun sjálfstæðara. Hann er þarna þessi myndir af honum og Geir á Horti að ræða stjórnarmyndun 2007. Í stað þess forystu hlutverks sem formenn flokka hafa í áratugi haft við myndir ríkisstjórna fela tillögur stjórnlagaráðs í sér nýja skipan þar sem beinar viðræður forsetans við þingmenn yrðu afgerandi. Þetta er auðvitað málum blandið og ég sé liðsmenn stjórnlagaráðs hrista höfuðið í forundran en eitthvað veldur því að forsetin kemst að þessari niðurstöðu. Þannig að þeir eru álita mál uppi, við getum minnskosti verið sammála það. Og svo ég ljúki máli mínu, þá eru þau þessi. Eitt er þetta, if it ain't broken, don't fix it. Á Íslandi hefur alltaf tekist að mynda ríkisstjórn, þó að seint og illa hafi nú gengið stundum og þó að utanþingsstjórn hafi verið við völd þegar lýðveldi var stofnað. Fær forsetinn minni völd, er hann einungis formlegur fundarstjóri eins og manni finnst mega ráða af túlkunum, skýringum og ummælum ýmissa minnstakosti í stjórnlagaráði að atbeini hans við þessa við stjórnarmyndun sé fyrst og fremst formlegur, hann eigi ekki að vera stjórna viðræðum eða boða menn á fund og þessatar eins og forseti álítur. Það er engin kostur á utanþingsstjórn nema þá með samþykki alþingis og það er engin kostur á minnihlutastjórn nema til þrauta vara. Nú eru völdin aukin, það er formlega aðild að stjórna mynduna viðræðum eins og Skúli Magnússon myndist á hérna áðan sem er ekki í núgildandi stjórnarskrá þar sem þögnin ein ríkir nánast. Það er möguleiki á að tefja hugsanlega og stýra ferlinu, stýra því í ógöngur jafnvel. Gunnar Helgi Kristinsson hefur rakið það í minnisblaði hvernig það gæti gerst, að forsetin gæti tafið og tilnefnd einhverja eintóma lúsera bara sem enginn getur fallist á. Þangað til þriðju umferðin kemur og þá nefnir hann sín óskakandidat. Stjórnarskráin er ekki, hvað sagði Eiríkur Bergmann eða málþingi, skíthæla varinn eða eitthvað slíðis, tillagan. Það er alltaf svo möguleiki að forseti framtíðarinnar verði einhver leppalúði af þessu tagi og hvorki núverandi stjórnarskráin ég hugmyndi stjórnlagaráðs geti breytt nokkur það. En sum sé, það eru þarna ýmis álita mál sem er auðvitað verðugt viðfangsefni að ræða. Og ég get haldið áfram, en ég get það í raun ekki. Þannig að þetta er nú það sem ég vildi sagt hafa í blálokin og vona að við höfum samt tíma núna eftir til frekari umræðum þetta. En þetta er sum sé yfirferðinum fortíðina, nútíðina og framtíðina á 20-21 mínúti. Þakka ykkur kærlega fyrir að hlusta. Þökkum Guðna fyrir frábær frammistaða að fjalla um þetta viðamikla viðfangsefni á 21 mínútu. Þá komið að Stefaníu Óskarsdóttur, lektor við stjórnmálafræðideild Háskóla Íslands. Stefanía mun í erindi sínu ræða hvaða áhrif tillögur breytingar á stjórnarskrá muni hafa á stöðu þingsins, forseta Íslands og forsetisráðherra. Stefanía, gjörðu svo. Komið sæl, góðu fundarstjóri og fundamenn. Þetta er ekki létt verk að fjalla á 20 mínútum. Við höfum reyndar alls sömu tímamörkin hér. En í mínu erindi að þá ætla ég að fjalla það sem tel að sé samingi hlutana því að það er ekkert að tala stjórnarmyndanir á þess að gera sér grein fyrir stöðu þungsins, ráðherra og forsetans í þessu öllu saman. Og í þessu stutta erindi þá ætla ég í fyrsta lagi að draga fram nokkra tillögur í frumvarpi nýja stjórnarskrá sem lúta beinu lýðræði og meiri aðskilnaði löggjafar og framkvæmdarvaldsins. Og því næst að fjalla tillögur myndun og slit ríkisstjórna
og velta svo fyrir mér í örstuttu máli hvernig og hvað myndi gerast í stjórnarskrísu væri þessar tillögur orðnar að veruleika og draga svo saman í niðurstöðu. En í stuttu máli má segja að eftir hrun að þá hafi menn fengið eða ný sín og lýðræði hafi verið í mótun og í rauninni þróast og þessi komið fram svo svona ja, almennu stuðningu við það að lýðræði eigi að vera blanda fulltrúa lýðræði og beinu lýðræði. En jafnframt sjáum við að það mikil og vaxandi trú á faglegri stjórnsýslu sem má líka kalla ópólitíska stjórnsýslu, það að segja stjórnsýslu sem er ekki, lítur ekki stjórn kjörna fulltrúa. Fulltrúa stjórnmálaflokkana. Og menn trúa því að slík stjórnsýsla muni tryggja okkur betra samfélag. Tillögur stjórnlagaráðs, þær endurspegla að sumu leiti þessi sjónarmið. Það langar mig að draga upp nokkra tillögur þar sem að reynt er að draga úr flokksræði því að ég getum sagt í uppgjöri við hrunið að þá heyrðist mjög sterk gagnrýni á að hrunið mætti rekja til þess að nokkrir valdamiklir flokksfóringjar hefðu náð hér undirtökum í þjóðlífinu og hefðu misnotað þann trúna í rauninni sem kjósendur hefðu veitt þeim til þess að fara með ríkisvaldið að vild. Og menn töldu að mikilvægt væri að setja þessu einhverja skorður og ég nefni dæmi, til dæmis Njörgvin Jarvík sem á eftirminnilegan hátt í grein í fréttablaðinu í desember 2008 setti fram í fyrsta skipti hugmyndum nýtt lýðveldi, nýja Ísland sem var svo krafa búsáhaldabyltingarinnar. En til að koma til móts við þessi sjónarmið þá er í tillögu stjórnlagaráðs gert ráð fyrir því að það eigi að auka vægi persónukjörs einmitt til þess að draga úr áhrifum stjórnmálaflokkana og jafnvel þvert á flokka sem er nýmæli. 10% kjósinda munu geta krafist þjóðar atkvæðna greiðsluna nema fjárlög, skattamálefni, þjóðréttilega skuldbindingar, ríkisborgarrétt og nokkur önnur atriði. En 2% kjósinda geta lagt fram mál á þinginu og 10% geta jafnframt 10% kjósenda geta jafnframt krafist þess að þeir séu að það færi fram kostning lög sem að Alþingi hefur þegar samþykkt með sömu þó undantekningum og er hér í fyrri málsgreinni. En til að draga þetta saman í stuttu máli þá er niðurstaðan sú að lagasetningavald Alþingis það veikist vegna þess að það eru fleiri sem mun hafa aðkomu að lagasetningavaldinu. Það verður þingið, það verður forseti sem mun áfram hafa óskorðaðan málskotsrétt og það mun vera kjósendur. Og þetta mun auðvitað tryggja valddreifingu í stjórnkerfinu sem á sumanhátt er jákvætt en það hefur líka ókosti. Tillögur stjórnlagaráðs sem miða því að styrkja þingið, það eru meðal annars þær að það sé áfram þingræði, það er tekið skýrt fram í stjórnarskrárdrögunum. Þingrósrétturinn á hérni frá að vera í höndum meiri hluta Alþingis en ekki í höndum forseta og forsetisráðherra. Ráðherrar munu ekki hafa atkvæðisrétt á þingi og þá munu forystu með stjórnmálaflokkana hverfa af þingi taki þeir við ráðherraembætti sem þýðir það að vinsælustu stjórnmálamennirni munu ekki sitja á þingi heldur þeir sem eru meiri júniorar eða eru meiri hafa minna fylgi og eru ekki eins kannski reyndir. Sem koma að sjálfsögum niður á þinginu á einhverju leiti. Forseti Alþingis, hann á að njóta minnst stuðnist tveggja þriðju þingmanna og hefur ekki atkvæðisrétt á þinginu. Og þá er þinginu heimilt að stofna rannsóknarnefndir. Ég ætla ekki að dvelja mikið við þennan lið, en það má ýmislegt segja þetta því að það er spurning hvernig þetta nýtist í framhaldinu. En að því ég hef svo lítinn tíma, þá ætla ég að draga þetta saman. Að ljóst er að stjórnmálafóristan, hún verið tvískiptari, það er að segja við munum hafa fóristumenn á þingi og svo eina stjórnarásins sem hafa minni samgang heldur en áður. Síðan er það tillögur sem er að stuðla faglegri ópólitískari stjórnsýslu, það er fyrsta lagi það að ráðherrar eiga ekki vera fleiri en 10, það eru settar skorður við fjölda ráðherra, en það er í höndu forsetisráðherra ákveða tölur ráðherra upp að 10. Og þeir hafa ekki atkvæðisrétt á þingi, sem ég segi. Þá mun sérstök nefnd með það hæfi æðstu embættismann og í rauninni velja þessa embættismenn.
Því að svigrum ráðherra var til þess að ráða hvaða umsækjanda hann velur verður mjög lítið því að fara gegn niðurstöðu nefndarinnar þá þurfi 2/3 hluta þingmanna að samþykja styðjan í því og ekki má leggja niður mikilvægar og sjálfstæðar stofnanir sem eru ekki skilgreindar mikið frekar nema 2/3 hluta þingsins samþykki það og þá kemur í hug stofnanir eins og til dæmis þjóðhagsstofnun sem var lögð niður á sínu tíma. En niðurstaðan er að hér er reynt að draga úr áhrifum ráðherra gagnvart stjórnsýslunni og innan þingsins sem jafnframt ítir þá undir aukna valddreifingu í stjórnkerfinu. En komið þá völdum forseta í nýrri stjórnarskrá. Hann mun áfram hafa málskotsrétt á nokkurra takmarka, ólíkt því sem á við kjósendur sem geta krafist þessa sama, en ekki þá skattaleg málefni, fjárlög og þjóðréttilega skuldbindingar. En merkin eru þó, það eru tímamörk, hann mun hafa einungis eina viku, en það hefur 2 vikur nú. Þá mun forseti skipa formann hæfisnefndar æðstu embættismenn og forseti, og þetta er nýmæli, hann þarf að staðfesta ákvörðun ráðherra skipun dómar og ríkissaksóknara. Og fari hann gegn vilja ráðherra að þá þarf 2/3 hluta þingmanna til þess að hérna, breyta niðurstöðu forseta. Og það er ekkit sem segir að forseta framtíðna mun ekki nýta sér þetta að hafa áhrif á hverju verið valdið dómarar. Líkt og málskotsrétturinn hefur gerðið virkur. Þá mun forseti tilnefna forsetisráðherra eftir að hafa ráðfært sér við þingmenn og þingflokka, segir í tillögunum, og ríkisráði lagt niður eins og Skúli kom hér inn á það. Ég mun sérstaklega tala núna betur um næst síðasta punktin hér á næstu glæru, en niðurstaða þessari glæru er sú að völd forseta aukast nokkuð, ég tel að það sé ljóst, og sem jafnframt mun íta undir valddreifingu í stjórnkerfinu. En komið þá að myndun og slitu ríkisstjórna. Hingað til hafa samstöpustjórnir tveggjaði fleiri flokka verið við stjórn og forystumenn stjórnmálaflokkana hafa verið lykil hlutverki við stjórnarmyndanir. En persónukjörið sem verður nú umræðefni svipuðu málþingi eftir mánu og ég hef ekki mikinn tíma til að dvelja við, þvert á flokka, kann maður stuðla, því að nú erum við alltaf talin í framtíðina, við vitum ekki nákvæmlega hvað gerist, en við getum samt sem áður sagt okkur ýmislegt út frá því sem við vitum hvernig hlutinni ganga fyrir sig annars staðar og hafa gengið fyrir sig í fortíðinni. En persónukjör, þvert á flokka, það mun án efa íta undir einstaklingsmiðari stjórnmál, þar sem að flokka samstaðaflokkana mun eiga undir höggasækja, flokka mun aukast. En þetta var einmitt eitt af því sem að stjórnlagaráðsmenn lögðu með í upphafi, upp með, vegna þess eins og ég sagði hér í upphafi, þá var tilgangunum sá að draga úr völdum stjórnmálaflokkana og auka, hérna, hvað ég segja, svigrum einstaklinga. En það má segja það, og við vitum þetta úr stjórnmálafræðinni, að einstaklingsmiðu stjórnmál, þau torfvelda myndun ríkisstjórna og draga úr stjórnmálunum stöðuleika. Við sjáum dæmi líkur fortíðinni hér hjá okkur að fyrir tíma stjórnmálaflokkana, áður að stjórnmálaflokkana urðu vel skipulegar einingar eins og þeir urðu upp úr 1940, að þá sátu að þingi 63 þingmenn sem voru svona laust tengdir ýmsum flokkum og flokkabandalögum og það reyndist ákala erfitt framundir 1930 að halda saman meirinluta sem stutt við baki að þá þrjá ráðherrar sem þá sátu og það voru tíðar breytingar á ríkisstjórnum. En komið þá að forseta á stjórnarmyndunum. Hérna er ný breytni. Forseti fær meira vægi heldur en áður. Þess að hann fær formlegt vægi því að hann á að tilnefna forsetisráðherra. Þetta er ekki bara svona einhvers konar upp á puntarni stjórnarskráni vantarlega, munum menn segja í framtíðinni, heldur, stendur, að forseti skuli tilnefna forsetisráðherra. Það gerir hann eftir að hafa ráðfært sig við 63 þingmenn og þingflokka og þar segir ekki tillögunum að hann er ráðfærasti sérstaklega við formenn stjórnmálaflokka. Þegar hann sest niður ræði við þessa formenn, þingmenn og breyta sem aðra setta, að þá mun ýmislegt geta komið upp á. Tölu nú ekki að ef að menn eru nýstaðnir er ganga frá kosningum,
þar sem að persónukjör, jafnvel þvert á flokka, hefur verið ráðandi og við þekkjum nú öll hvernig prókjur geta farið með fólk og hérna stemminguna til dæmis í þingflokkum. Menn er ekki alltaf voga kátir svona fyrstu vikuna og tvær eftir prókjur þegar gengi hefur kannski verið ekki eins og ávað kosið og svo framvegis. Og menn geta sumir hverjir verið í sárum eftir úrslit kostningana og það mun kannski koma niður á þeim þegar það er að segja að það mun hafa áhrif á svona viðmótið og stemminguna þegar þeir ráðu við forseta hvernig munum nú mögulega styðja til þess að verða næst í forsetisráðherra. Og persónulega metnaður þingmanna og sundurlindi þar með getur sem sé svona spila hér inni. En hafi sem sé forseti gerir þá tillögu eftir þessa samræðu við stjórnmálamennina sem geta nú tekið mislangan tíma, gerir tillögu um forsætisráðherra og leggur hana fyrir þingið og þingið þarf að samþykkja að fella tillöguna og þetta getur hann svo endur tekið forsætin, það er að segja hann má gera þetta tvisvar. En hafi þingið fellt tillögans tvisvar, að þá kemur fram, þá þarf að kjósa á milli manna og uppgeta borið tillögur, forsæti, þingmenn eða þingflokkar. Og þá vinnur sá sem flest atkvæðin fær og þetta þýðir með öðrum orðum að það er með engum móti tryggt að sá sem að fá að það er að segja sá sem að verði kosinn forsætisráðherra hafi meirihluta atkvæða bak við sig. Meirihluti er reyndar dálítið tryggi í svona orðalag vegna þess að það þýðir ekki alltaf hreinan meirihluta. Við vitum það til dæmis í meirihluta kerfum, kosningakerfum eins og Bretland og Bandaríkjunum að þar geta ríkisstjórnir tekið við með miklu þing meirihluta án þess að hafi meirihluta atkvæða reynan meiri hluta atkvæða bak við sig. En hvað er það? Tíminn líður. Ef við lítum svo forsætisráðherrann, segjum að hér hafi forsæti, sem sé hér sé komin hérna, hér hafi alþingi tekist að kjósa nýja forsætisráðherra, þá býður það verkefni nýs forsætisráðherra að mynda ríkisstjórn. Hann skipar aðra ráðherra með sér og jafnframt hefur hann vald að reka ráðherra. Þingmenn þurfa ekki að koma á röðum þingmanna vegna þess meðal annars, auðvitað eins og hér sagði áðan að þá munu ráð þeirra að missa atkvæðisréttin á þingi. Og það, við getum vel séð það fyrir okkur framtíðin að stjórnmálamenn sem að hafa notið vinsalda í kosningum, að þeir hugsa sér tvisar hvort þeir eru yfirgefa þingi sem vettvang eða við að fara yfir í stjórnaráðið. Og þannig er ekki óleiklegt að við munum sjá svipa á þróun og er til dæmis í öðrum forseta þingræðisríkjum eins og við munum verða að gangi þessar tillögur eftir. Og þá nefnir sinn dæmi Frakkland, Rússland og önnur ríki í Austur-Evrópu að ráðherrar eru mjög gjarnan þeir sem eru valdir vegna sérþekkingar að reynslu, annara reynslu heldur en þingreynslu. En hann sem sé forsætisráðherra, hann mun þurfa að raða í sitt lið, hérna á annarkvöld mun það verið með hefðbunum hætti því sé hefðbunum hætti á ég við að hann raði í liðið eftir þingflokkum eins og verið hefur, eða ef að þetta leysist upp í meira svona einstaklingsmiðu stjórnmál, að þá mun hann þurfa að raði í lið bara að fá stuðning manna sem nægilega marga til þess að tryggja meiri hluta stuðning við ráðherrana við sjálfans úr ríkisstjórnina vegna þess að þingræðisregla mun áfram verið gildi. En þingi getur ekki borið fram vantraust á forsætisráðherra nema annar valkostur liggi fyrir. Þetta er takmörkun á rétti þingsins frá því sem verið hefur. Nú er svo regli gildi að það má leggja fram vantraust tillögu á ráðherra, forsætisráðherra og ríkisstjórn. Man þarf ekki að segja hvað maður vil í staðinn. En hérna í frámynd, ef þetta gengur eftir, þá þarf að segja ef maður hérna vill forsætisráðherra frá, þá þarf maður nefna valkost. Sé vantraust tillögan felld, þá þýðir jafnframt að ríkisstjórnin fer öll frá. Þar sé vantraust til að, ég ætla að segja að sé vantraust til að forsætisráðherra samþykkt, þá þýðir það jafnframt að öll ríkisstjórnir fyrir frá. En ég er svo stress og tímanum, 5 mínútur, hérna í þessu er heldur mikið til að ræða það er að segja, ég held að þetta geti haft áhrif á allt þetta sem ég hef nú verið að þjóta hérna yfir, muni hafa áhrif á hvernig samsetning þingmeirihlutans verður í framtíðinni. Og við gætum sig í framtíðinu að hann yrði meira fljótandi heldur en verið hefur. Að hann byggi minna á þeirra stuðningi, þingflokka og meira á stuðningi einstakra þingmanna. En eins og ég segja, hér tala með eins og spákunin í framtíðinu. En hvað gerist ef að stjórnarsamstarf fyrir um þúr? Forsætisráðherra gæti til dæmis rekið alla ráðherra, en fær ekkit sjálfur frá, fyrir að vantraust hefur samþykkt á hann.
En það gæti orðið erfitt að fá þing heim sem að vera sundraðir vegna átaka, þess að saminast einhvern eitt sem ætti að taka við. Þannig að hér væri vand á höndum. Jafnvel þó að menn væri kannski tilbúinu til þess að standa að myndu nýst þingmeirihluta. Þeir geta áfram verið ósáttur hver ætti að taka við embætti forsætisráðherra. Vegna þess að forsætisráðherra nýja kerfinu mun hafa aukið vægi, aukið völd. Hann mun geta skipa og reykir ráðherra til dæmis. Og ég vissum að Gunnar Helgi kemur miklu betur inn á þetta hér á eftir. En meirihluti alþingis gæti jafnframt verið andsnúinn þingrofi. Og að því hann treysti sér ekki kosningar og ég reyndi að tók ekki sérstaklega fram en það var nú þannig að glærin og Skúli kom inn á þetta að kosningar að sem sé hafi forsætisráðherra ekki tekist að mynda ríkisstjórn það væri ekki komin forsætisráðherra inn á 10 vikna þá voru nýja kosningar það, nú ég að spóla tilbaka það muni þetta sitja pressu á þingmenn þessi tímamörk að ganga frá vali á forsætisráðherra innan 10 vikna en hvað er það? Hér gæti verið líka upp svo staða að menn væri ekki tilbúin að fara í kosningar og hvað væri þá til ráða? Ég ætla ekki að svara því, ég ætla að leiði ykkur að spá því það. En til að taka saman þetta, þá getum við sagt að þetta kerfi býður upp á meiri valddreifingu, það getur verið jákvæð, en það þýðir jafnframt að það verið erfiðar að framfylgja ákvörunum, kosningaloforðum. Lagasetningarvald alþingis það veikist, forystu með stjórnmálaflokkana munu kannski hverfa af þingi, og það verður einhver breyting hér á stjórnmálaforystunni áhrif ráðherra gagnvart þingi og stjórnsýslu dvína forsætisráðherra fær hins vegar aukin völd og völd forsætnans aukast líklast vegna þess að hann mun hafa vægi í stjórnarmyndunum hann mun hafa vægi þegar kemur að ráðningu dómara og hann mun skipa þennan formann hæfisnefndar æðstu embættismenn útkoman verður ný stjórnskipun í andaða forsæta þingræði sem á ensku kalla semi-presidentialism Skilgreininga forseta þingræði er sú að framkvæmdavaldinu er tvískipt. Það er skipt á milli ríkisstjórnar og forseta. Ríkisstjórnir munu kannski mögulega reiða sig meira á fljótandi þingmeirihluta og stjórnmálaflokkar, ef stjórnmálaflokkar veikjast innan þingsins, vegna einstaklingsmiðaðra stjórnmála. Aukin valddreifing, það hefur ýmsa kosti en ókosturinn er meðal annars á að það er erfiðara fyrir stjórnmálamenn að koma stefnumálum sínu framkvæmt og það kann að veikja enn frekar tiltrú og fulltrúalýðræði. Þannig að spurningin er hvort að tillögurnar sem uppilagt með náu þeim tilgangi sínum að efla trú manna á lýðræði. Gefum tíma. Takk fyrir. Kærar, þakkir Stefanía. Síðastur á mælendaskrá er Gunnar Helgi Kristinsson, prófessor við stjórnmálafræðideild Háskóla Íslands. Hann fjallar starfsaðstæður ríkisstjórna, samkvæmt stjórnarskrár frumvarpinu. Hann mun leitast við að leggja mat á það hvort það fyrirkomulag sem að lagt er til muni skapa ríkisstjórnum starfsskilyrði til að sinna verkefnum sínum. Gunnar, gjöðu svo vel. Fundarstjóri, góðir fundargestir. Hlutverk ríkisstjórna í þingræðisríkjum er að veita ríkisvaldinu forustu. Þær hafa frumkvæðið opinberi stefnumótun, þorri frumvarpa sem verður að lögum, er samin á þeirra vegum og það er stjórna framkvæmd opinberar stefnumótunar. Góð starfsskilyrði ríkisstjórna eru forsenda vandaðra stefnumótunar og stjórnuna í þingræðisríkjum. Þau eru líka forsenda þess að ríkið geti gætt hagsmuna borgarna með skilvirkum hætti þegar ytri hættur eða áföll ber að garði. Á Íslandi gæti stundum þeirra hugmyndar í opinberu umræðu að þingræði merki að þingið sé hinn eiginlegi vettvangur stefnumótunar í þingræðisríki. Þetta er misskilningur. Í þingræði fer meginhluti opinberu stefnumótunar fram á vegum framkvæmdarvaldsins. Þar fer rannsóknmáls fram, þar fer samráð við hagsmunaaðila fram og þar fer fram samning þeirra frumvarpa sem síðan eru lögð fram sem stjórnarfrumvarp. Þessu fyrirkomulagi er ætlað að stuðla því að þegar mál kemur inn í þingið liggi helstu upplýsingar fyrir og þingið geti einbeitt sér að því að ræða prinsippmál.
En vegna þess mikla undirbúning sem oftast liggur að baki stjórnarfrumvörpum á hálfu ríkisstjórna með þingmeirihlutann að baki sér verða oftast ekki mikla breytingar á tillögum þeirra áður en þær verða lög til dæmis í nágrannalöndum okkar. Þetta þannig í flestum tilvikum heilbrigðismerki í opinberri stefnumótun sem ætlað að koma í veg fyrir vanhugsaðar breytingar verða á stefnunni á síðustu stigum stefnumótunar. Þegar svona er staðið að stefnumótun hafa bæði opinber stjórnsýsla og dómstólar almennt betri upplýsingar hvaða sjónarmið liggja að baki löggjöf heldur það sem undirbúningsvinnunni er áfátt í einhverjum atriðum og betri forsendur til að framfylgja stefnu í samræmi við ætlun löggjafans. Í fyrstu grein frumvarps að nýrri stjórnarskrá segir að hér sé þingræðisstjórn. Því má ætla að í þeirri stjórnskipun sem dregin upp í frumvarpinu sé ríkisstjórn ætla svipað hlutverk og í öðrum þingræðisríkjum að vera helsta forystu af ríkisins. Í þessu er til langar mig til að skoða hvernig til hefur tekist. Til að greina starfs aðstæður ríkisstjórna eins og líklegt að það gætu orðið ef frumvarpið stjórnskipunarlaga nær fram að ganga, ætla ég að skipta umfjölluninni í tvo hluta. Annars vegar það sem lítur að innra starfi ríkisstjórna og hins vegar ytra umhverfi þeirra á tengslu aðra þætti ríkisins. Það alkunna að núgildandi stjórnarskrá veitir afar óljósa mynd af stöðu og hlutverki ríkisstjórna. Reyndar kemur orðið sjálft ekki einu sinni fyrir, þótt þú einu stað sé rætt ráðherrafundi sem er reyndar bara hluti af því sem eðlilegt að tala sem ríkisstjórn. Reyndar ekki bara svo að stjórnarskráin veitir ófullkomna mynd af störfum ríkisstjórna, heldur eru starfshættir þeirra sjálfir mjög fornfálegir og úreltir og minna sumt einna helst á sumar ríkisstjórnir á 19. aldar. Fyrir tilkomu þingræðis. Mikið sjálfstæði ráðherra sem við köllum gjarnan ráðherraræði er það ólýðræðislega fyrirkomulag að ráðherrar fara sínu fram hver á sínu sviði en eru í reynd sárasjaldnar dregnir til ábyrgðar fyrir gjörðu sína. Ríkisstjórnir hafa mjög fátækleg úrræði til að stýra ráðherrum sínum á Íslandi nema að hindra þá að ég leggja fram stjórnarfrumvörp sem er mjög veikt tæki samanborið við þau sem að finna má í öðrum þingræðisríkjum. Helstu aðferðir þingræðisríkja til að hindra ráðherraræði eru annars vegar sameiginleg ákvarðanataka meðal annars í gegnum umræður og atkvæðagreiðslur og hins vegar stigveldi ráðherra þar sem sumir ráðherrar eru valdameiri en aðrir. Blandan á milli sameiginlegrar ákvarðanatöku, stigveldis og ráðherraræðis sem þrátt fyrir allt tekst náttúrulega kannski sjaldan að útrema mörgu er ólík frá einu þingræðisríki til annars. Í Svíþjóð gegnir sameiginleg ákvarðanataka mjög miklu hlutverki en í Danmörku svo dæmi sér tekið er stigveldi fyrirferðarmikið. Í frumvarpa nýrri stjórnarskrá er gerð gangskora því að virðist að hemja ráðherraræði með því bæði að styrkja sameiginlega ákvarðanatöku ríkisstjórna og skýra hlutverk forsætisráðherra. Hvað fyrra atriði varðar gegnir 87. grein frumvarpsins megin hlutverki en þar segir meðal annars að ríkisstjórn geti tekið ákvarðanir sameiginlega mikilvæg eða stefnumarkandi málefni samkvæmt nánara ákvæðum í lögum sem er ákvæði sem sett sem á sér engar hliðstæði í núgildandi stjórnarskrá. Og hvað síðar atriði varðar, stigveldi í ríkisstjórn, þá má segja að staða forsætisráðherra sé styrkt meðal annars samkvæmt 87. grein, þar sem að tekið er fram að honum beri að samhæfa störf ráðherra og samkvæmt 90. grein, þar sem segir að forsætisráðherra ákvæði skipan ráðuneyta tölur ráðherra upp að 10 og skiptingu starfa með þeim. Þótt þið síðan enda sé ekki nýjung fyrir utan hámark ráðuneyta, er hugsanlegt að bein kostning forsætisráðherra á þingi sem er einnig lögð til, veitir honum skýrar umboð en hingað til þess að nota uppstokkun í ríkisstjórn til að hafa áhrif á stjórnarstefnuna og veita einstökum ráðherrum aðhald. Hugsunin í þessum tillögum er í rétta átt og deila megi einstök atriði í útfærslunni. Með þeim á gera ráð fyrir að innri starfshættir ríkisstjórna verði líkari þeim sem tíðkast í öðrum þingræðisríkjum og almennt hafa reynst vel í nágranna ríkjum okkar. Þegar kemur að ytra umhverju ríkisstjórna, hver eins og við annan tó? Skyndilega virðist hugmyndin vera að stefna rakleiðis aftur á baki tíma burt frá nútímalegu þingræði aftur til frönsku stjórnarbyrtingarnar eða bara þeirra tíma þegar hugmyndin þingræði sjálf var ekki eins og þekkt. Þar sem að hugmyndin þar sem að helsta áforðun er að í þessum stjórnskipunar drögum er að auka aðgreiningu löggjafar og framkvæmdavalds og auka frumkvæði þingmanna í löggjafarferlinu. Þingræði
svo því sé rækilega haldið til haga, er fyrirkomulag sem byggir á sterkri tengingu framkvæmdavalds og löggjafarvalds og í öllum þingræðisríkjum gegna ríkisstjórnir megin hlutverki í löggjafarferlinu. Í stjórnarskrárfrumvarpinu er hins vegar að finna áform sem virðast til þess ætlað að vængstýfa ríkisstjórnina og gera henni ókleift að gegna því forystuhlutverki sem þingræðisstjórnum er ætlað í þingræðisríkjum. Í mjög einfaldari mynd má segja að þingræðisfyrirkomulag byggja á nokkrum einföldum frumforsendum ef að það á að ganga upp með góðu móti. Í fyrsta lagi, flokkamyndun í þinginu sé skýr og flokkar komi í flestum tilvikum fram sem samhentar heildir. Í öðru lagi, úrslit þingkosninga veiti skýr skilaboð um myndun ríkisstjórna og flokkar sé ekki svo margir að það torveldi myndun ríkisstjórna um of. Í þriðja lagi, stjórnarmyndun ráðust af styrkleikahlutföllum í þinginu en ekki öðrum þáttum. Í fjórða lagi, staða ríkisstjórnar sé öðru jöfnu nægilega sterk til hún getur hrundið stefnu sinni í framkvæmd og borið af henni ábyrgð í kosningum þrátt fyrir hugsanlega tilvitt einhverja stjórnskipulegra neyðarefni. Þessar forsendur kunna að vera til staðar í mismunandi ríkum mæli á hverjum tíma í þingræðisríkjum en það ólíklegt að þingræði fái staðist eða verulega vantar upp á allar þeirra. Ég fæ hins vegar ekki betur séð en að í því frumvarpi eða stjórnarskrá sem nú liggur fyrir sé gerð atlaga að öllum þessum forsendum og skulum skoða það hverju fyrir sig. Fyrsta lagi, flokkamyndin í þinginu sé skýr og flokkar komi í flestum tilvikum fram sem samhentar heildir. Í stjórnarskrárfrumvarpinu er gerð tillaga að festa persónukjör í stjórnarskrá. Þess má reynda geta að núgildandi stjórnarskrá hefur ekki verið talin standa í vegi fyrir hófsumum útgáfum af persónukjöri þó að þessi hverki nefnt þar. Tillaga fennst annars vegar í því að banna flokkum að bjóða fram raðaða lista og hins vegar í því að setja inn heimildir ákvæði að leyfa kosningu þvert á lista í almennum lögum. Skoðu í samhengi við aðrar tillögur kosningakerfi svo sem stærð kjördæma og landslista myndi þetta ef að virði sennilega leiða til róttækustu útgáfu persónukjörs, róttækar útgáfu persónukjörs en þekkt í nokkru öðru ríki þar sem hlutfallskosningar eru tíðkaðar. Afleiðingar persónukjörs eru margt óvissar. Því haldið fram af sumum að persónukjör leiði til þess að samheldni flokka á þingi dvíni en í þingræðisríkjum virðist sterk staða ríkisstjórnarreindar vinna gegn því að sú verði raunin. Ef sú er hins vegar ætlunin að taka upp mjög róttæka útgáfu af persónukjöri samhliða því sem staða ríkisstjórnar er veikt, gæti það leikt flokka verulega og þyrfti því að byggja á veigamiklum rökum, því miður er slík rök ekki að finna í stjórnarskrárfrumvarpinu. Ekkert mat er þar að finna á því hverjar afleiðingarnar verði og reyndar vantar þar alveg útskýringu á því að hverju er stemt með þessari breytingu. Í öðru lagi úrslit þingkosninga veiti skýr skilaboð myndun ríkisstjórnar flokka sé ekki svo margir að það torveldi myndun ríkisstjórnar of. Skýrustu skilaboð ríkisstjórnarmyndun verða til þegar einn flokkur vinnur hreina meirihluta þingsæta eða ein blokk stjórnmálaflokka eins og algengt er á Norðurlöndum. Blokkamyndun í kosningum hefur ekki verið jafn skýr í kosningum á Íslandi eins og í mörgum öðrum þingræðisríkjum en á móti kemur að fjöldi stjórnmálaflokka hefur ekki verið meir en svo að nær alltaf tekst á endanum að mynda meirihlutastjórn tveggja eða þriggja flokka. Þetta byggist meðal annars á því að fjöldi flokka á þingi takmarkast í reynd af ákvæðan kosningakerfisins þar sem bæði kosningaformúlan, stærð kjördæma og sérstakur þröskuldur skipta máli. Ef allir þröskuldar verða afnumdir eins og lagt er til í stjórnarskrárfrumvarpinu og jafnvel heimilt að afnema öll kjördæmi líka auk þess sem skilt verður á úthlutana er helmingi þingsæta á grundvelli úrslita á landsvísu verða áhrifin þau að auka möguleika smáflokka til að komast á þing. Það mun kann mörgum að þykja sanngjarnt, en á heimbóginn mun aukin fjöldi smáflokka hafa í för með sér meiri vanda við að mynda þingmeirihluta en í núverandi kerfi. Líklegt er að stjórnin muni þurfa að byggja á fleiri flokkum en við að venjast og afleiðingin verði meiri óstöðugleiki í ríkisstjórna, enda sýnir reynslan að því fleiri flokkar sem eiga aðild að ríkisstjórn, því óstöðugri eru þær öðru jöfnum. Þriðja atriðið, stjórnarmyndun ráðist af styrkleikahlutföllum í þinginu en ekki af öðrum þáttum. Innan þetta hafa reyndar aðrir hérna framsögumenn komið svolítið. Ef einn flokkur eða blokk vinnur hreinan meirhluta á þingi getur í flestum tilvikum ekkit hindrað að þeir taki við stjórnartömmum svo fremur sem þingræðir ekki á annað borð. Vandinn skapast ef úrslit þingkosninga veita ekki skýr skilaboð hver skuli taka við. Í núgildandi kerfi á Íslandi hefur forseti gegnt hlutverki eins konar umferðarstjóra við stjórnarmyndanir en í meginatriðum hefur ábyrgð á þeim legið í höndum stjórnmálaflokkanna. Þetta kerfi hefur stundum verið seinvirkt en engar grunnsemdir eru upp að íhlutun annar en þingsins sjálfs ráði niðurstöðu.
Þrátt fyrir það er í stjórnarskrárdrögunum lagt til að horfið verði frá þessu kerfi yfir í fyrirkomulag þar sem þingið kýs forsætisráðherra í alltaf þremur umferðum. Í fyrir tveimur umferðunum hefur forsætisráðherra einn tillögurétt og þá þarf hreinan meiri hluta þingmanna en í þeirri þriðju geta í raun forsæti og hvaða þingmenn sem er gert tillögur og þá ræður einfaldur meiri hluta atkvæða sem getur verið hvaða fjöldi þingmann sem er frá einum og upp í 63 eftir því hvernig atkvæði dreifast og hversu margir sitja hjá. Ef það rétt, sem ég held fram hér áðan, að breytt kostningakerfi sé líklegt til að fjölga flokkum og þingi, eigur það líkurnar á að flækjur komi upp við stjórnarmyndun. Það getur skapað forseta aukið svigrúm til að beita sér við stjórnarmyndanir, því forsetin vel að merkja þjóðkjörin og getur haft eigin pólitíska dagskrá. Þannig að niðurstaðan verði annarkvort, konum að skapi eða ráðust á atkvæðum minnihluta þingmanna í þriðju umferð. Og þá er vert að hafa í huga að í stjórnarskrárfrumvarpinu er um leið gert tillaga að ekki sé hægt að víkja frá ríkisstjórn með einföldu vantrausti eins og nú er gert. Eins og nú er, heldur þurfum meirihluta þingmanna að koma sér saman nýjan forsætisráðherra sem getur reynst erfitt ef flokkar eru margir og smáir. Þá er auðvitað hugsanlegt að greipið verði til ályktunar þingrof sem einnig er gert ráð fyrir að þingið geti gert í frumvarpinu. Ekki er eins og er víst að það leysi neinn vanda að kjósa upp á nýtt en það getur engin sagt fyrir úrslit kosninga auk þess sem hugsanlegt er að ekki sé meiri hluti fyrir þingrofi jafnvel þótt meiri hluti þings sé í stjórnarandstöðu. Loks er rétt að nefna þann möguleika forsætisráðherra sem kjörinn hefur verið á þingi reki alla samstarfsflokka sína að atkvæðagreiðslu lokinni en sitji áfram í skjóli þess að andstæðingarnir geti hvorki sameinast nýjan forsætisráðherra né þingrof. Þetta eru flækjur sem við erum blessunarlega laus við í núgildandi stjórnskipun. Í fjórða lagi, staða ríkisstjórnar sé að öðru jöfnu nægilega sterk til að hún geti hrundið stefnu sinni í framkvæmd og borðið á henni ábyrgð í kosningum þrátt fyrir tilvist hugsanlegra stjórnskipulegra neyðarhefna. Margar af tillögum stjórnarskrárfrumvarpsins miða að því að veikja stöðu ríkisstjórnar, svo mjög jafnvel að efast má forsendur þeirra til að gegna því forystuhlutverki sem þeim er ætlað. Hér er ekki möguleiki til að fara ítarlega í öll slík ákvæði en ég ætla að nefna nokkuð. Mikilvægast atriði er að mjög auðvelt á að vera samkvæmt frumvarpinu efna til þjóðaratkvæðagreiðslu. Þannig heldur forseti ekki bara synjunarvaldi sínu, heldur geta 10% kjósenda framkvæmt á þjóðaratkvæðagreiðslu lög sem Alþingi hefur samþykkt, þar sem að nokkrir málaflokkar eru að vísu undanþegnir. Þetta er, eftir því sem ég fæ best séð, róttækari tillaga upptöku á beinu lýðræði en þekkist til nokkru þingræðisríki og það með að vísu deila ítalska dæmi. Ekkert Norðurlandanna hefur til dæmis tekið fyrirkomulag þar sem ákveðið hlutfall kjósenda getur framkvæmt þjóðaratkvæðagreiðslur. Líkleg áhrif af þessari nýbreytni eru að ríkisstjórnir verði varfærnar í að leggja í erfiðar og óvissanlegar ákvarðanir, að kjósendur verði oft spurðir álits á málefnum sem þeir þekkja lítið til og kjörsókn muni minnka. Áhrifin á ábyrgð ríkisstjórnar verða þau að ríkisstjórnin muni ekki geta axlað ábyrgð á opinberri stefnumótun, ábyrgðin verður því minni sem þjóðaratkvæðagreiðslurnar eru oftar notaðar. Mörgum öðrum ákvæðum er ætlað að veikja stöðu ríkisstjórna í stjórnkerfinu, fjórðungur þingmanna mun geta tafið framgang mála með því að skjóta þeim til lögréttu, þingrofsrétturinn er tekinn úr höndum forsætisráðherra sem í sögu þingræðisins voru oft gegn mikilvægu hlutverki að kalla þingmenn til ábyrgðar og gerði tilhæðan til að veikja yfirstjórn ráðherra í stjórnsýslunni. Hvert þessar atriða væri ástæða til að ræða ítarlega en hér gefst ekki ráðrúm til þess. Ef við lítum nú yfir tillögurnar í heild, sjáum við að hugsanleg áhrif þeirra eru veikir og ósamstæðir stjórnmálaflokkar, fjölgun flokka og óljós meirihlutamyndun í þinginu, hugsanleg pattstaða í samskiptum þings og stjórnar og vængstýfð ríkisstjórn þegar kemur að erfiðum stefnumótunarmálefnum. Það má vel vera að sú mynd sem að hér er dregin upp sé fulldokk, ég held til dæmis að það væri mögulegt að auka persónukjör og notkun þjóðaratkvæðagreiðslna án þess að fara þá róttæku leið sem lögð er til í stjórnarskrárfrumvarpinu. Það sem við veldum mér áhyggjum er hins vegar að lagðar eru til nánast eins og róttækar tillögur varðandi atriðin fjögur eins og hægt er að hugsa sér, allt á sama tíma, án þess að finna megi nokkurt viðhlítandi rökstuðning í greinargerð frumvarpsins á því hvers vegna sú leið er farin, né hafi við nokkur alvarleg tilraun verið gerð til að meta afleiðingarnar. Takk fyrir. Þökkum Gunnari fyrir hans greiningu. Þá er komið að því að opna fyrir fyrirspurnir.
Við höfum góðan tíma, rúman hálftíma og ég bið þá sem að vilja koma með fyrirspurnar rétt upp hönd og segja til nafns. Ég bið menn eindregið að vera stuttorða og beina spurningum til tiltekins fyrirlesara. Orðið laust og gjörðu svo vel. Fundin, ég heiti Vilhjálmur Þorsteinsson og sætti stjórnlagaráði og var varaformaður nefndar B sem að fjallaði þessi mál sem hér eru til umræðu. Ég verð að segja að það hefði alltaf verið æskilegra kannski í uppleggi fundarins. Fyrir ekki að það heyrist ekki? Það hefði verið æskilegra í uppleggi fundarins ef að hérna, aðlar sem að kannski þekki vel til lagna stjórnlagaráði sem hefði verið með að frumælenda að miskust í pallborði. En maður verður bara að sætta sig við það að þurfa að koma hér á gólfinu og ég vona að þið verið það við mig. Það eru mörg atriði sem hægt er að tæpa á hérna og ég kemst ekki tímans vegna yfir nema bara lítið brota því sem maður geti sagt. En ég ætla aðeins að fjalla ríkisstjórnarmyndunina sérstaklega og ýmislegt sem að snertir forsetann og beini þá kannski þessum punktum kannski helst í Skúla því hann var kannski mest með þau atriði. Ef við byrjum á aðeins þetta með ríkisstjórnin og hvort það sé erfitt að koma henni frá, það er vissulega komið nýtt vantraust, þetta er svo kallega konstruktífa vantraust, það sem að verður að tilnefna nýjan forsætisráðherra í vantraust. Þetta er það sem er gert í Þýskalandi, hefur reynst vel þar, þetta er líka við margt á Spáni og Ungverjalandi. Þetta á að leiða til aukinnar ábyrðar í því að flytja vantrausttillögur og hefur kostið sem slíkt, auðvitað er hægt að segja þetta hafi galla líka, en menn þurfum að hafa í huga að ef að vantraust er samþykkt í okkar núverandi kerfi án þess að nýr forsætisráðherra sé tilnefndur þar með, þá situr ríkisstjórnin áfram sem starfstjórn. Valdheimildar hennar minnka en hún situr áfram sem starfstjórn, það hefur stóri munur. Þannig að ég ætla að spyrja Skúla hvort hún finnst það ekki skipta þá máli. Síðan þetta með aðkomu forseta stjórnarmyndun, menn að var eftir stjórnarmyndun hér mikið, þar vantar alveg í málfrumalenda að þetta módel sem að stjórnlagaráður að leggja til er ekkit okkar uppfinning. Þetta er nánast orðrétt, sama kerfi og er í Finnlandi, þetta er mjög svipa kerfinu sem er í Svíþjóð og einnig afskaplega svipa kerfi sem er í Þýskalandi við að mynda ríkisstjórnir. Og það hefur verið forvitnilegt að fá frá sérfræðingunum hér, þá frekar einhvers konar mat á því, hefur þetta kerfi reynst vel í þessum löndum, er einhver ástæða til að ætla það við ekki reynast vel hér, er einhver þörf á svona, já, því sem kallar maður kannski sér íslenskum lausnum í þessu, því að umgjör stjórnarmyndunar er óvenjulega laus í reipunum í íslensku stjórnarskránni eins og þeir dönsku. Forseta fengið ný verkefni, segja menn hérna, nú það er ýmislegt að tekið kannski burtu frá forstanum blessuðum, hann er ekki lengur með löggjafarvald, sagðu fara með löggjafarvald í stjórnarskránstjórnlagaráðs og það er reyndar að tillögu stjórnlaganefndar, allavega dæmi A frá stjórnlaganefnd. Hann kemur vissulega ekki lengur að stjórnsýslu ákvörðunum, hann þarf ekki að meðundrita mér á þeirra, en það má líka benda á það að í ýmsum ritum stjórnskipun, til dæmis Ólafs Jóhannessonar, þá er það talið bara mjög mikið vafamál að forsetinn hafi þarna einhver raunveruleg vald, samkvæmt þessari 19. greinu, ég maður rétt hvað það er. Þannig að er þá verið að fella burt einhver raunveruleg vald þar? Eða bara einfallega að vera að skýra stjórnskipunina hvernig hún er raun og veru. Þessi nýju verkefni, já, hann hefur synjunarvald gagnvart skipun dómara. Það er í línu við það sem að stjórnlagaráð vill, að forsetinn verði meiri, já, má segja svona ákveðin vörður, lýðræðis og menningar og góður að gilda í samfélaginu. Hann hefur ákveðið dagskrárvald og hann á að geta gætt að því ef hlutinir eru að fara í einhverja óefni. En auðvitað erum við að tala það, hann á ekki að hafa beinlíðis mikil pólitísk völd, það var nokkurn veginn einrómur það held í stjórnlagaráði. Ég held að ég láti við þetta setja hann eins og segja, ég er með sko 10 punktar sem ég gæti nefnt í viðbót og punkturinn er þá kannski lokin sá að þetta hefði kannski þurft að geta komist einhvern veginn inn í umræðuna með betra hættu þeim að standa hér í tvær mínútur. Takk fyrir það. Það er fyrirspurn hérna aftast og síðan Já, Gísli heiti ég, Tryggvason, satt líka í stjórnlagaráði. Ég er með spurningar og athugasemdir til flestra hérna. Fyrst vil ég mótmæla því harkalega að háskólarnir haldi því áfram að fjalla þetta sem eru þetta fagnaðarefni þótt seint sé, án þess að leyfa höfundunum
sem eru enn á lífi allir að kynna verk sín og verja fyrir stundum rangfærslum og stundum miskilningi. Þetta gengur ekki og mjög óakademist og mér verður, ég verð að nefna það að einn af þeim sem að skipuleikur þetta samstæðskona mín fyrir að vara þingmaður eða þingmaður sjálfstæðisflokksins. Það getur allavega verið tilviljun. Sá flokkur sem lengst af hefur verið stærstur og mest á móti þessu frumvarpi. En þá að spurningunum. Já, ég held að þetta sé djúft samsæri byggir skólabróðnin. Fyrsta lagi langar mig að segja, ég sammála Skúla eina misfellu sem hann benti á að það þyrfti að skýra lagalega ábyrgð forseta og aðhald gagnvart honum betur, samkvæmt okkar tillögu. Það góð ábending. Í öðru lagi langar mig að spyrja Skúla, ef að forseti í auka hlutverki núna, þá langar mig að spyrja, er hann í meira auka hlutverki en áður? Var hann í aðal hlutverki í stjórnmálasögunni þessi 60 ára eða svo? Og ef að aðhald minkar gagnvart forseta, nei, ef að forseti veitir minna aðhald, þá vil ég gerna fá dæmi það. Ég held nefnilega að hann veitir meira aðhald gagnvart stjórnsýslunni heldur en áður. Samkvæmt okkar tillögum. Nú síðan vil ég nefna að Guðni TH sem hefur nú rannsakað hvað mest stjórnarmyndanir og miklu meir en lögfræðingar að því ég held, hann nefndi ákveðs dæmi frá utanþingsstjórninni 42-44, hann orðaði það þannig að, að þinginu var í ljófa lagið að mynda þingræðis ríkstjórn. Sem sagt, hann hugsaði þetta eins og við, það þyrfti helst að mynda aðra ríkstjórn áður en þeir kemur vantraust. Þeir kom ekki með vantraust bara til þess að fella ríkstjórnina, þeim fannst þeir þurfa að koma með aðra í staði. Þannig að Guðni lýsir sögunni og hugsar þetta eins og við, það þarf að vera með konstruktíft vantraust, vera með forsætisráðherra efni áður en maður fellir sitjandi ríkisstjórn. En þau eru fá dæmi annars. Nú síðan langar mig að benda á að þriðji valkosturinn þegar menn mynda ríkisstjórn, þegar forseti hefur árangurslaust lagt til tvö forsætisráðherra efni og þriðja til að nærvæntalega í þriðu tilu þá nærvæntalega einhver kjöri, kannski bara með 20 atkvæði, að þá það minni hlutastjórn sem þó þingræðislegri heldur eru utanþingsstjórn. Þannig að þetta aukið þingræði í þeim skilningi. Þá langum við að svara Guðna, hann sagði if it ain't broken, don't fix it. Ég var einmitt af þessari ástæðu efins hvort við ættum að krukka svona mikið eins og við gerðum í stjórnarmyndunar hlutverk forseta, af því að þar hefur hann einmitt staðið sér nokkuð vel og verið óumdeildur. En á móti kemur að samkvæmt rannsóknum Guðna sjálfs, þá var það, samkvæmt bókinni Kristján og forsetatíð hans, ég man ekki hvað hún heitir, þá var það að meðaltali 25-44 dagar sem að stjórnarmyndun tók á ákvörnum tímabili. Ég man ekki hvort það náði til Kristjáns eða til Vigdís, ég held að það verið til og með Kristjáni. Það er dalti langur tími, en í okkar tillögum þá getur það tekið nokkra klukkutíma eða daga og auki það sem að vantar helst á fyrirsjáanleikann. Það er að segja eins og í Skandinavíu, þá vita menn leið og búið að telja upp úr kjörkonsunum hvaða forsætisráðherra þeir fá. Og ég vil nefna sögulegt dæmi annað. 1978 beið Framsóknarflokkurinn afhroð. Samt var... Ég beðið fólk að vera stuttorða... Já, ég ekki mjög langorður með hérna, síðasta spyrjandi, en þetta næst síðasta aðtúrstandi mín. Ólafur Jóhannesson, hann varð forsætisráðherra 1978 eftir að hafa beðið afhroð af því að afflokkarnir treyst ekki hvora öðrum fyrir hlutverkinu. Þetta var ekki það sem kom upp úr kjörkassanum. Þetta er rökstuðningu til frummælanda. Já, þetta er rökstuðningu fyrir okkar fyrirkomulagi. Síðan langar mig að spyrja hvort að álagspróf sé þörf. Ég ljósi þess að 1931 var ekkit álagspróf nema í raunveruleikanum fyrir þingrófinu og 1979 fyrir fjárlaga frumvarpi minnihlutastjórnar. Og að lokum langum við að leiðrétta Stefaníu og Gunnar Helga. Þau töluðu eins og við hefum lagt til róttækari útgáfuna af persónukjöri meðan við segjum skýrt í frumvarpinu að þingi getur bakkað yfir í vægu útgáfuna. Það er að segja innan flokka en ekki þverta flokka. Þetta er grundvallar atriði af minni hálfu. Takk. Takk fyrir það. Fleiri, ég ætla að misnota aðstöðu mína og að því að ég hef komið að undirbúningi þessara funda, við höfum lagt áherslu á það að sérfræðinga landsins í íslenskri stjórnskipun
fræðimenn kæmu að þessum fundum. Önnur sjónarmið kom ekki að og ég, það ekki svaravert svo ásökun sem kom fram hjá fyrirspyrjanda. Þorkell, gjörðu svo vel. Já, fundarstjóri og góðir áhorfendur, ég heiti Þorkell Helgason og sat í stjórnlagaráði eins og sessunautum með Vilhjálmur. Ég verð nú að taka undir með honum og reyndar að gísla líka. Ég held að svona fundur hefði einfaldlega verið konstruktívari ef að hefði verið hægt að hafa einhver díalóg. Markmiðu okkar allra hlýtur að vera að fá góða stjórnarskrá. Ekki endilega þá sem við lögum til í öllum smáatriðum, en að niðurstaðan verði sem náið sem breiðu sáttum hana og hún verði besta stjórnarskrá sem við getum fengið mér svo í því tímarúmi sem við höfum. Þannig að það hefði verið gagnlegt að geta skipst á skoðunum við þá sem hérna sitja í pallborði og fari nánar út í það sem kann að vera að og þyrfti að laga í okkar tillögu. En ég ætla aðeins að ræða þjóðaratkvæðagreiðsluna, mér var stæta misskilnings og það var reyndar á fundi sem var í háskólanum í Reykjavík líka. Mér finnst ekki á komið fram að þegar þjóðin skýtur leggur fram frumvarp fyrir þingi til meðferðar, þá það þinginu í sjálfsvald sett hvort að svo þjóðaratkvæðagreiðsla sem fer fram í kjölfarið bindandi ekki. Þetta að sjálfsögðu mjög mikilvægt atrið. En þannig akkurat hlutur sem að mætti liggja yfir og fara betur yfir. Ég bara hvet ykkur til þess að fara ekki í þessa skotgrafin eins og mér finnst fræðimenn vera að gera. Þetta reyna að hjálpa til við að búa til með konstrútifum hætti að laga plakkið og gera þetta góri stjórnarskrá enn betri en það er. Takk fyrir. Takk fyrir það. Ég ætla að þá að biðja frummælendur áður við höldum lengra að svara þeim fyrirspurnum sem hafa komið fram. Skúli, þú byrja. Já, það heyrist í mér. Já, ég þakka fyrir þessar fyrirspurnir. Ég vil nú segja það í upphafi að mér finnst dapurlegt ef háskólarnir geta ekki haldið fund þar sem fengnir eru aðilar úr ýmsum áttum til þess að fara yfir svona tillögur án þess að sá fundur þurfi að verða einhvers konar málfundur í kappræðustíl tillögur stjórnlagaráðs. Það náttúrulega þannig að þegar við erum að tala stjórnskipun Íslands þá eru þessar tillögur stjórnlagaráðs ekki endilega einhvers konar byrjunarreitur eða viðmið hérna alls. Viðmiðið náttúrulega gildandi stjórnarskrá og það liggur fyrir okkur að kanna hvort að þessar tillögur eru skref í rétta átt og þá með hvaða hætti og ég tel að við séum að reyna að gera það hér og þá ekki endilega gagnlegt að hafa málsvara þessara tillagna sem leggja allt kapp á að keyra þær í gegn vegna þess að þeir eru búin að samsama sig þeim áður. Þannig það nú einfaldlega. Nú, að þessum fyrirspurnum, ég vil byrja á því að gera smá athugasemd það sem kom fram í máli Guðna, vera vitnað í skýrslu stjórnlaganefndar. Það komu fram í skýrslu stjórnlaganefndar tvær hugmyndir ákvæði ríkisstjórnarmyndun og hann vitnaði í aðra sem sagt, þá hugmynd. Í grundvallar atriðum töldu við í stjórnlaganefnd allavega ég og fleiri að þessa reglur sem hafa mótast í framkvæmd væru í lagi og þær hefðu reynst í meginatriðum vel. Við vildum tryggja það að forseti geti kannað að fyrir hendi væri nægur þing meirihluti þar að segja að svo ríkisstjórn sem ætti að mynda nyti annarkvort stuðnings að hlutleysi þingsins. En þegar við vorum að ræða þessi máli í nefndinni var ekki til dæmis verið að tala sérstaklega fresti og þess áttur. Og við í stjórnlaganefnd töldum heldur ekki að það væri eitthvað stórkostlega athugavert við gildandi stjórnarskrá að því vera störf ríkisstjórnar. Gildandi stjórnarskrá, það má lagfara hana í ákveðnum atriðum, en þetta er ekki, sem sagt, var ekki okkar mati einhver stór atriði þarna sem voru ábótavant. Og ég vil segja kannski einnig að vegna þess sem Guðni nefndi
að það að nálgast vinnu við stjórnarskrá með þeim með því hugafæri að engin stjórnarskrá geti verið skíthæla prúf, ég held að það sé ekki gott veganesti. Ég held að við þurfum einmitt að nálgast stjórnarskrána og stjórnskipuna með því hugafæri að valdið spilli og við þurfum að dreifa valdinu og við þurfum að tryggja það að skíthællin, ef hann kemst til valda og hann mun komast til valda einhver tíman, að hann mæti, hann fái aðhald og mæti mótspyrnu í kerfinu. Nú, ég ætlaði kannski að svara hér aðeins þessum spurningum sem komu fram hjá Vilhjálmi. Nú, ef það er samþykkt vantraust, þá þýðir það að alþingi þarf að vera búið að finna eftir mann forsætisráðherra, ekki satt. Og við erum þá að tala um það að sú ríkisstjórn sem situr áfram sem starfstjórn, hún situr áfram þar til viðkomandi forsætisráðherra búinn að safna saman sínum mönnum, svo að segja. Þetta getur nú ekki verið neitt sérstaklega, svona breytir þessari mynd ekkit sérstaklega. Já, það væri venja fyrir því að forseti myndi biðja fráfarandi ríkisstjórnum að sitja áfram sem starfstjórn og ég sé sjálf sér ekki alveg vandamáli. Það er alveg rétt hjá þér að umbóti ríkisstjórnarmynduna. Er þetta eitthvað raunverulegt vald? Sko, ef það er ekki ákveðin menning og ákveðin pólitík í kringum ríkisstjórnarumboð forseta, þá er þetta sem sagt í raun og veru ekkert eiginlegt vald. Þá er hér eiginlega vald, í sjálfu sér bara hér formlega vald að skipa forsætisráðherra og þingi getur alltaf samþykkt vantraust. Það getur alltaf komið á samþykkt vantraust. Nú, var forsætin áður í aðalhlutverki? Já, forsætin er í dag stjórnskipulega í ákveðnu aðalhlutverki í stjórnskipulansins. Hann er það, já. Og ef það sem sagt, ef það koma upp sérstök álitamál, og vandamál að þá kemur þetta hlutverk forsetans skýrar fram en ella, en við höfum ekki tíma til þess að ræða það. Ég held, og ég ætla ekki að tala mikið lengur vegna sem ég veit að aðrir þurfa að komast í rað, ég held að tillögur stjórnlagaráðs feli almennt í sér minna aðhald. Ég held að þær sem sagt minki þennan samleik stofnananna og ég held að þær drægi forsetan, svo ég taki hann sérstaklega, út úr þessum samleika verulegu leiti. Nú, Stefanía leggur á það áherslu á að aukin áhrif forseta við myndum ríkisstjórna muni leiða til forsetaþingræðis. Já, ég skil hvað hún á við og ég skil þau rök sem hún færi fram fyrir því og einnig Gunnar Helgi, en ég svona bend á það að önnur atriði eiginlega leiða til þess að við erum að hverfa úr blandari stjórnskipun eða úr forsetaþingstjórn. Þannig að þessi mynd er svona alls ekki skýr og sú sýn sem kemur fram, hún er náttúrulega mjög í móðu og svona hvaða megin sjónarmið hér ráðaferðinni er mér ekki ljóst. Ég skal við ekki um það og þá ætla ég og þess vegna náttúrulega lítið að taka undir með það sem kom fram hjá Gunnari Helga meðal annars, að hér náttúrulega eigum við að fara í gegnum miklu meiri skoðun og mat á því hvers konar efnislega stjórnskipun við erum að fara út í. Þurfum við ekki einfallega að byrja á því að spyrja okkur hvað er að? Hvað er það sem við viljum ráða bætur á? Og taka málið út frá því. Takk, Guðni. Já, ég ger engan ágreining við Skúla það sem hann sagði hér í sambandi við skíthæla testið, nema það að orðið er ekki komið frá mér. Þetta er ljótt orð og við skulum reyna að finna betra orð. Ég vitnaði í annan mann þetta sem, og ég held að það að við þá fallið í hálfkæringi. Þannig að við skulum stefna því að nota einhvert kurteisara orð það sem við höfum þó í hug. Það var í sjálfu sér ekki mikið sem ég þarf að svara fyrir hérna núna að loknum þessum athugasendum stjórnlagaráðsliða. Ég leyfi mér að horfa á þetta sem sagfræðingur, líta á heimildirnar sem til eru störf stjórnlagaráðs og það hvernig
lokaafurðin var til og mér sýnist sem svo að 90. greinin í tillögum stjórnarráðs stjórnarmyndun beri keima af því að ráðið þurfti að finna málamiðlun, þurfti að finna þann milliveg milli þeirra sem vildu að forseti kæmi hvergi nærri, forseti hefði pólitískt veigamikið hlutverk við stjórnarmyndanir og svo þá sem voru það kannski þarna mitt á milli, þeir sem vildu að hann hefði einhvers konar formlegt hlutverk. Og til verður málamiðlun, ég ekkert að segja hans ég afa slæm og ég held að núverandi ástand sé ekkert sérlega gott sem sést líka á því að stjórnarmyndunar ákvæði, það er það sem nánast allir eru sammála að þurfi að setja inn í eða einhvern veginn breyta í núverandi stjórnarskrá. Allt frá tillögum fyrst eftir lýðveldastofnun til Davíðs Oddssonar 2003 og stjórnarskrár nefndar 2005-07 og stjórnlega nefndar þar á eftir og það hefur verið tveir valkostir þar líka, já, mikið rétt. En sum sé, málamiðlunin verður til og þá verður til líka þessi óskýrleiki, kannski óumflýjanlega, sem veldur því að hér geta stjórnlegaráðsliðar hrist höfuðið yfir túlkun þjóðhöfðingjans á þessu ákvæði, en svo mun það verði þessa tillögur að nýrri stjórnarskrá að, já, nái þær gildi sínu, taki þær gildi, þá sker tíminn úr það hvernig forseti mun haga sér. Mun hann vera þessi formlegi fundarstjóri þar sem hann hlustar bara og fær þar fréttir frá þingmönnum að nú liggi nýr meiri hluti fyrir og það þurfa boðan og fundir í þinghúsi, eða ætlar hann að gera það sama Ólafur Ragnar Grímsson hyggst gera, verði hann forseti þegar og ef þessa tillögur ná fram að ganga, já, ganga fram fyrir skjöldu og fara að stýra viðraðan. Þetta mun tíminn leiða í ljós, þannig að óskýrleikin er kannski óumflýjanlegur en hann er þarna vissulega. Stefaní. Já. Ég tek undir það með fundamönnum sem hafa tekið til máls að það væri þetta mjög gagnlegt að eiga svona gagnvirkar samræður kasti og gall og annars slíkt. Mér persónulega hefur hvergi verið búið að koma á slíkan fund, ég hefur engi beðið mig að gefa álita á þessum tillögum og formlegum hættu, ég hef bara rætti þetta svona nemendur og í þröngum hópa, þetta er fyrsta skipti sem mér er búið að koma opinberlega fram til að ræða þetta. En mér langar að bregðast við nokkrum spurningum og ábendingum, meðal annars frá Vilhjálmi, þar sem hann spyr hvort að þetta sé nokkuð vandamál, að við tökum upp siði sem eru tíðkaðir í, þú nefndir, Þýskalandi, Svíþjóð og öðru ríki, og þar gengið þetta snurðurlaust fyrir sig. Því til að svara að það er mikilvægt að hafa því í huga að forseti Íslands er þjóðkjörin og við höfum í okkar röðum stjórnmálafræðinga haft nokkuð skipta skoðanir á því hvað það þýði, meðal annars hefur við haft Svan Kristjánsson prófessor í stjórnmálafræði sem hefur talið að það hefði sérstaka merkingu að forseti væri þjóðkjörin. Það gefði honum hlutverk og rými og skyldur og sem að væri miklu meiri heldur en að lögfræðingar fortíðarna hefðu vilja setja forsetan inn í. En, og við sjáum það einmitt í túlkun á hlutverki forsetans, hvað til dæmis varða málskotsrétting, hvernig tíminn getur breytt hlutunum og snúum kannski alveg á haus. Þannig var til dæmis lagt með það uppalega þegar hérna, málskotsrétturinn var innleittur í stjórnarskrána að þetta veri vörn gegn forseta sem ætlaði að taka völdin í sínar hendur, að hann gæti ekki tekið neina þær ákvarðanir forsetin þar sem neita staðfesta lög og þannig sett svo upp á móti þinginu, vegna þess að það væri þó alltaf þannig til alltaf svo hérna, hvað þessi, vörð til staðar að kjósendur hefðu síðasta orðið. Þannig væri valdið tekið frá forsetanum. Í nútímanum hefur málið þróast þannig að málskotsrétturinn er núna orðin einhvers konar hérna, aðkoma almennings ákvörðunartökunni en með milligöngu forsetans. Það er enginn sem lengur mótmáli því að forseti hafi málskotsrétt og geti í rauninni farið með það þann hátt sem hann gerir, og það gefur okkur vísbendingu með það í framtíðinni að þá auðvitað, það er þannig að málin þróast ófyrirsjáanlegan hátt og það er hægt að túlka og endurtúlka hluti. Stjórnarskrá Bandaríkjanna hefur verið breytt til að sjaldan
mjög lítið, en hún er samt lifandi plagg sem að lifir með bandarsku þjóðinni og hefur þannig mikil áhrif. En hafandi sagt að þjóðkjörna forsetan, þá er einmitt ekki útilokað að þjóðkjörni forseti, ólíkt því sem er til dæmis í Svíþjóð, þar sem við höfum konung, í Þýskalandi, þar sem forsetin er kjörin af þinginu, að þjóðkjörni forseti telji sér einar skilt að hafa einhver aðkomi að þessu og sitjandi á Bessastöðum mánuðum saman að þessi mikið að gera á stjórnmálasviðinu einmitt vera hérna, það má einmitt gera sér hérna í hugalönd að forsetamunin finnast að kærkomið verkefni eftir hverja kostningar að kalla til sinn þingmenn eða jafnvel sitja staði í alþingishúsinu að eiga þess að viðra við þingmenn. En hvað er það? Hérna varandi vantraustið, þá hefur vantraust einungis verið samþykkt einu sinni á ríkisstjórnir. Það var að ráð þeirra áður vantraustið sem slíkt, það hefur oft verið notað sem svona bragð í stjórnmálataflinu, ber upp vantraustil og alþingi til þess að fá umröðum tiltekið mál, til þess að vekja athygli á því hvernig ríkisstjórnir sé að standa sig og standa sig illa að gefa stjórnarandstöðunni tækifæri til þess að gaggrin og lemja á ríkisstjórninni fyrir fram að fjölmjöl og svo framvegis, en vantraust hefur bara verið samþett einu sinni á sitjandi ríkisstjórn og það var minnihlutastjórn Ólafs Thors 1950 sem hafði raun engan stuðning á þingi. Ég veit að ég raun ekki hvar við að byrja þessa samræðu. Hérna, tími líður, ég eiginlega held ég gefi orðið til Gunnars Helga. Já, ég ætla nú bara að hafa þetta stutt, það er spurningu í hljómsveitna kannski sérstaklega. Hann kominn á tvo hluti, annars vegar konstruktíft vantraust og hins vegar það sem að kalla vote of investiture í öðrum tungumálum, kalla staðfestingar atkvæðagreiðsla á íslensku. Það er rétt að konstruktíft vantraust er notað í Þýskalandi, Spáni og Ungverjalandi. Mér þetta er þess að mjög fróðlegt að fá að vita hvaða rannsóknir það eru sem að sýna þetta hafi gefist vel. Það er tvisar reynt á þetta í Þýskalandi. Ég hef hvergi séð þessar rannsóknir, ég hef leitað að þeim og það er hvergi í þeim gögnum sem að vísa þeir til í gögnum hérna, stjórnlega frumvarpsins vísað í þessar rannsóknir. Þannig að mér finnst bara mjög fróðlegt að fá að sjá okkur þetta byggði. Ég veit að þýskir fræðimenn, þýskir stjórnmálafræðingar eru ekki þessara skoðunar, allavega ekki þannig að það sé viðtekin skoðun sem að hægt sé að segja hefur gefist vel. Varðandi hérna kerfið við að velja forsætisráðherra, þá er það þannig að í inngangsbókum í stjórnmálafræði þá er ekki gerð þessi greinarmunur sem er að finna í gögnum ráðsins á einfaldlega vote of investiture eða ekki investiture. Það er þrenns konar greinarmunur. Það er jákvæð innsetningar atkvæðagreiðsla, neikvæð innsetningar atkvæðagreiðsla og ekki innsetning. Í Finnlandi er jákvæð innsetningar atkvæðagreiðsla, í Svíþjóð er neikvæð, sem er mörguleiti líkari því kerfi sem við höfum hér á landi heldur en hérna því sem er í Finnlandi, og í Danmörku er ekki investiture. Hver áhrifin er af því að hérna, nota hvert fyrirkomulagi sig er engin sérstök þekking til. Þannig að maður spyr sig aftur hvert var vandamálið sem átti að leysa og hvaða heimildir hafa menn fyrir því að þetta hafi einhver tiltekin áhrif í einhverja sérstaka á. Ég vil bara sérstaklega nefna það því að Stefania var að nefna þetta og það er vísa í því í skýrslu stjórnlagaráðs að sko, þessi tillaga sé hérna hluti af því að koma meiri festu á ríkisstjórnir. Það er ekkert sem að ég hef aldrei sinn eingögg sem bendir til þess að þetta mun hafa þau ári. Takk fyrir það. Við höfum núna 10 mínútur og ég vil koma að þremur stuttum fyrirspurnum. Og þú varst búin að biðja orðið, er þessu vel. Já, Sigurður Sigurðsson heiti ég. Takk fyrir áhugaverða fyrirlestra. Stefania byrjaði sitt innlegg með að tala um kröfun um beint lýðræði, nýja sín á lýðræði, blöndu að fulltrúa trúa lýðræði og beinu lýðræði. Það kom náttúrulega mjög skýrt fram í þjóðaratkvæðagreiðslunni 20. október að 78% kjósenda virðast aðhyllast persónukjör að einhverju leyti og að 73% þjóðaratkvæðagreiðslur. En nú tala stjórnmálafræðingar hér og eins á fundinum sem var hér
fyrsta fundunum mjög eindreið gegn persónukjöri. Ég sko velti fyrir mér að því að forseti Íslands er kjörin persónukjöri. Það hefur nú ekki neitt forseti hingað til þurft að röklast frá völdum á Íslandi. Nú stjórnlega ráð var kjörið persónukjöri og skilaði einróma niðurstöðu á 4 mánuðum. Ég velti bara fyrir mér sko, eru ykkur rök fyrir því að það sé dregin upp svona svört mynd af persónukjöri þegar að ríku vilji þjóðurana virðist beinast í þá átt og þetta er þá. Takk. Við skulum ég vil ljúka spurningum fyrst. Ólfur. Já, fundarstjóri, gott fólk. Mér langar til að hrósa háskólunum í landinu fyrir að efna til þessa fundarraðar og þetta er alveg virkilega gott framtak. Ég var á fyrir fundinu einnig og því miður verði að segja það að þessi virðist alltaf þróast með sama hætti og fyrir fundur. Afskaplega hérna góðar framsögumanna þar sem að var fræðilega litið á málin frá mörgum sjónarhornum á bæði á þessum fundi og þeim síðasta. Síðan koma að kemur að þessum almennu umræðum þar sem að ákveðni menn sem að einu sinni sátu í stjórnlagaráði ákveða að taka yfir fundin. Og ég vil bara gagnrýna þá og hvetja á til þess að vera hófsamari á næstu fundum og þakka fyrir góðan fund. Takk fyrir það. Ein loka fyrirspurn. Nei? Já. Já, ég heiti Ásdís Arthursdóttir. Það var enda þessu spurningu hjá þér, sko, hvort það verið engin rök í málum þeirra gegn því þessu persónukjöri. Ég veit ekki betur en að allur fyrirlesturinn hjá Stefáni hafi snúist þessu rök. Og þarna sér maður kannski munin á því hvað fræðimenn eru með meiri innsýn í afleiðingunar heldur bara hinn venjulegi borgar. Takk. Fyrirspurn fyrirspurn ekki hafa breytt fund í gangi. Ég vil biðja frumælendur að svara þessum fyrirspurnum ábendingum. Má ég svara strax bara hérna varandi persónukjöri. Nú verður á næsta fundi, hérna, ég held að sé 16. janúar, þá verður persónukjöri sérstaklega tekið fyrir og kosningakerfið. Við okkur var falið að tala framkvæmdavaldi, stjórnarmyndanir, forseti og annars slíkt. En það erfitt að skilja þetta í samingi nema að koma aðeins inn á breytt kosningakerfi. Ég talaði alltaf í svona viðtengingarhætti ef og ef, vegna sem við vitum ekki hversu langt þetta mun ganga. En ef það gengur í lengstu mynd þarf að segja að það verði til þess að við erum í raunin að velja frekar einstaklinga heldur en flokka, að þá er bara vel þekkt úr stjórnmálafræðinni að einstaklingsmiðið stjórnmál, það sem að var í rauninni með 63 flokka á þingi frekar heldur en 4-5, það er miklu erfiðar að koma að skikki á hlutana og erfiðar að fá fólk til að sameinast stefnumál og mál. Þarfur utan er miklu erfiðar fyrir kjósundir átta sig á því fyrir hvað stjórnmálum er standa og kosturinn við stjórnmálaflokka er í mitt sá að þeir bjóða upp og skýra stefnupakka, upp og stefnu sem að kjósundir getur tekið afstöðu til fyrir kosningar. Síðan getur það metið það í næstu kosningu hvort þeir finnist að flokkarnir og fórstum með þeirra hafi rauninni framfyllt uppfyllt kosningaloforðin og standa þannig ábyrgi gerða sinna. Persónukjöri nýtur stuðnings nautstuðnings í þessari þjóðaratkvæðagreiðslu ráðgefandi sem var haldin. Fólk telur að þetta sé verið til bóta vegna þess að þá getur maður kosið góða og hæfa einstaklinga frekar heldur en stjórnmálaflokka sem menn hafa mjög mikla efasemdir að sé rauninni til þurftar. En þarna er mörg ef. Og í rauninni eiginlega vísa þetta til næsta fundar. Rannsóknir hafa sýnt að persónukjör hefur kost og galla. Við höfum haft prófkjörina í stjórnmálaflokkunum, þannig að fyrir kosningar eru menn búin að jafna sig á
á prófkjörunum því að þetta eru vissulega mikið hvað ég segja, þolraun fyrir stjórnmálamenn að fara í gegnum prófkjörin reynir oft á samheldnum flokkana en minnskustu þegar koma á kostningum þá eru standa saman að einhverjum svona tilteknum málefnum hafandi prófkjör alveg fram á síðasta dag það ítir undir möguleika á alls konar populisma að menn sem upplöp til að vekja sér athygli rétt í aðranda kostninga ekki síst kannski gagnvart hérna, samflokksmönnu sínum að þeir séu að gera ymsan hluti til að vekja sér athygli og það er ekki víst að það sé til bóta fyrir okkar stjórnmála umræði hefð og stjórnmála menningu Skúli Einunda. Já, ég sé ekki að það sé verið að tala hér gegn persónukjöri það er verið að velta því fyrir sér hvort að stjórnkerfi sem við verðum með verði starfhæft, hvort það verið skilvirt og það er einhvern verið að velta því fyrir sér hvort að staða þingsins muni styrkjast eða veikjast og það er ýmislegt sem bendir til þess að staða þingsins muni veikjast og þingræði muni veikjast. Ef við verum að tala skipun embættismanna, þá er hún tekin af vissu leiti út fyrir ráðherra sem ber ábyrg gagnvart þinginu og það er erfiðara að samþykkja vantraust á ríkisstjórn. Við erum að tala sjálfstæði stofnanir sem þingið getur átt erfitt með að hagga við og svo erum við að lokum að tala það að forseti Íslands fari með vald sem að fer ekki með ásamt ráðherra og forseti ber ekki ábyrgð þingræðslega ábyrga hvort alþingi þannig. Þannig er ákveðin sneið af framkvæmdavaldinu, ég er ekki að segja hún sé mjög stór, en það er ákveðin sneið af framkvæmdavaldinu, bóstaðlega bara tekin út úr því mengi sem þingið hefur forræði á. Og þetta snúast áhyggjurnar, mun sú stjórnskipun sem við fáum, mun hún verða betri eða verri, ég að þessu leiti, nú vorum við að tala það, en sú sem við höfum í dag. Og við viljum helst fá að vita það. Áður við samþykkjum að Takk fyrir Takk. Guðni Gunnar eitthvað stutt á lokum Já, ég get verið mjög stutt orður ég einblindi á söguleg fordæmi við stjórnarmyndun og ég nefndi þá staðreynd að þeir sem hafa leitt hugan að endurskoðum stjórnarskrárinnar fyrr á tíð hafa, ég leifi mér að segja allir við segjum nær allir til að vera viss komist að þeirri niðurstöða þurfi að setja einhvern ramma möguleika forseta til að skipa utanþingsstjórn fyrst og fremst og setja tímamörk þar á þetta segir sagan tillaga stjórnlagaráðs verði hún að veruleika ber keim af þessu en hún auðvitað leifum að sér að segja róttækari að ýmsu leiti og ég held að eftir standi það sem er líka lærdómur sögunar að veldur hver á heldur forsetin mun hafa áhrif lítil eða mikil eftir því hvað hann eða hún vill og það er svo sem óbreytt Í þjóðaratkvæðagreiðslunni þá var spurt hann hvort að þetta auka persónukjör frá því sem nú er það er það nú ekkert mjög róttakar aðgerið til að gera það við getum farið finnskuleiðina eða sænskuleiðina eða dönskuleiðina ég held að það geti verið ágætis hugmynd að skoða kost og galla þess það sem ég hefði þess að mikla refasendurum væri að gera það sem er í þessum tillögum stjórnlagaráðs að opna fyrir þann möguleika að kjósa þvert og flokka það er miklu róttækari tillaga heldur en hérna, samrýmist ég bara heldur en er til nokkuð staðar í hérna, þingræðisríki í því samingi sem að hérna, þessi tillaga myndi þurfa að virka í þessum stjórnarskrár drögum Fyrir því miður er tími okkar á þrotum og ég vil þakka þeim Skúla, Guðna, Stefáni og Gunnar fyrir þeirra framlag og fundar gestum fyrir komuna. Ég vil að lokum minna á næstu fundi í þessari fundaröð sem verða í janúar, annar kosningakerfi, persónukjör sem við aðeins komið inn á hérna og þjóðaratkvæða greiðslur og hinn hlutverk og stöðu alþingis í nýrri stjórnarskrá. Og ég vil líka minna á að þessi fundur tekin upp og verður sett á heimasíðu stofnunar stjórnsýslufræða og á heimasíðu háskóla. Fundi slitið. Takk fyrir.